Are the Chinese rich here? Yes. Maybe China. Yes. Most of the Chinese in Southeast Asia. သူတို့ဒီရှစ်တောင်အာရှမှာရှိတဲ့တရုတ် They come with nothing. တရုတ်ပြည်မကြီးကထွက်လာတဲ့ခါမှာဘာမှမပါဘူး Empty hand. နော်လက်ချီသက်သက်နဲ့တရုတ်ပြည်မကြီးကနေရှစ်တောင်အာရှလာညာ In one generation, မျိုးဆက်တစ်ခုအတွင်းမှာ they become millionaires, billionaires. နော်တန်းကျွယ်တစ်သေးတွေဘီလီယံကျွယ်တစ်သေးတွေဖြစ်လာတယ် They are the top 10, among the top 10 ချမ်းသာလို့ richest men in the country. တိုင်းပြည်ရဲ့ချမ်းသာဆုံး10ဦးတွေမှာ How did they manage? ဘယ်လိုအဲ့ဒီလိုသူတို့ဖြစ်လာအောင်ယူ You လာ want တယ် to know the secret? ဘယ်ဝက်ချက်ကိုသိချင်တာ Who wants to know the secret? The rest of you not interested, you can please leave. ဒီတိုင်းတော့အိတ်လို့ရ How many of you recognize any of this face? ဒီ4ယောက်ဒီ5ယောက်ပဲဘယ်သူ့ကိုသိဒီမျက်နှာလေးကြည့်တော့ပြောပြ He is the richest Chinese in Asia. အာရှတိုက်မှာချမ်းသာဆုံးတရုတ် What is his name? သူ့နာမည်ကဘယ်လိုခေါ်လဲ Anybody? သိရလို့ရှိလား Li Ka-shing. လီကာရှင် What business does he do? ဘာစီးပွားရေးလုပ်လဲလီကာရှင် How did he start his business? သူစီးပွားသူဘယ်လိုစလဲ He came from China, nothing. How did he start? First business. ဘာမှမပါပဲလာတယ်ဘယ်လိုအစပြုလဲဒီမှာလို့ပါလုပ်လဲ Do you know? No? ပထမဆုံးပါလဲ Plastic flowers. plastic ပန်းလေး Plastic flowers. Simple. ရိုးရိုးလေးပဲပန်းအတူလေး Who is he? Second one. ဒုတိယတရားပါဒုတိယ No. Do you have Shangri-La Hotel here? ညShangri-La Shangri-La hotel ဒီမှာဒီမှာရှိလား traders ဘာလို့ Robert ဒီ Kwok.  the one in Yangon Is Shangri-La Hotel very expensive? yes ဈေးကြီးတယ်ဟာ He စေနာ started ဝင်စင် hotel trading sugar. သူကတရားကိုလေတရားကို And today he is one of the richest men in Asia. အာရှမှာထိတ်ဆုံးချမ်းသာဆုံးပါ How did he start Shangri-La? You want to know? သူ hotel လုပ်မယ်လို့စခဲ့တယ် Shangri-La When he was trading sugar, သူတရားကိုကူးတဲ့လုပ်ရှင်ပါ he becomes the number one sugar king တကယ် in ထိ the တ်ပြီး world. ကမ္ဘာထိပ်ပြီးတရားကုန်တွေဖြစ်သွားတယ်ဖြစ်လာတယ် And the sugar market, the main market is in England. အခြားဈေးကွက်ရဲ့အချုပ်ကအင်္ဂလန်မှာရှိတယ် And every time his assistant, his right-hand man, Do you have a top? flies to England သူလက်ထောက်ကအင်္ဂလန်ကိုသွားတဲ့ခါတိုင်း and stay in the best hotel. ကောင်းဆုံးဟိုတယ်မှာပြဲတယ် Each night is at least 400 pounds. တညကိုပေါင်400ပေးရအင်္ဂလန်မှာ So very expensive. ရန်စီကြီးတယ် One day his name is Mr. One day he said, how come we don't have an Asian chain hotel, 5 star? အဲ့ဒီဘုရားကိုပြောတော့တို့အာရှမှာဘာကြောင့်ဒီလိုကျင်ငါးပွင့်အစစ်ဟိုတယ်တွေဘာကြောင့်မရှိတယ်လဲဝင်းဆက်လုပ်နေတယ် When we go there, they take our money. တို့ကသွားတဲ့အခါတို့ပတ်စံကိုတို့ကကဲ့တော့ When they come here, they still don't give us money တို့ဒီလိုလာတဲ့အခါလဲတို့ပတ်စံမပေးဘူး because no 5 star hotel. ဒီမှာကျင်ငါးပွင့်အစစ်ဟိုတယ်တွေမရှိဘူးအာရှ So he talked to his boss and they decided we will have a 5 star hotel. သူရဲ့လက်ထောင်တဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကြီးကတို့ကျင်ငါးပွင့်ဟိုတယ် But they don't know how to build how to manage and build a 5 star hotel. တော့ကျင်ငါးပွင့်အစစ်ဟိုတယ်ကိုတို့ဆောက်ပြီးတော့တို့နော်ပေပတ် So if you were him, ခင်ဗျားအဲ့ဒီနေရာမှာရှိမယ်ဆိုဘာလဲ what do you do? ဘာလို့ How do you from your sugar trader
and manufacture and grow up. ပထမကတော့တခြားလုပ်ငန်းတွေ How would you start a 5-star hotel chain? ဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့တခြားလုပ်ငန်းတွေဟိုတယ်လုပ်ငန်းမျိုးလက်တော့ Discussion. Give me an idea. How would you do? ဘယ်လိုလုပ်မလဲပေါ့နော်ဆက်ပေးပါတော့ဆွေးနွေးပါတော့တခြားလုပ်ငန်းတွေသူကဟုတ်တယ် the factory convert to the hotel room Like Mr. Wulong, huh? No, how do you convert a factory into a 5-star hotel? No, very way. nice. Okay. စက်ရုံကြီးတွေဟိုတယ်လို့ Okay. Anybody else? ဘယ်လိုလဲ How would you do it? ဒါက Facebook ကို follow ပြီးတော့မှဒီ Oh, we didn't watch it. ဒီမှာတိုက်ကုန်ဖြစ်တယ်တိုက်ကုန် President has ဒီမှာ arrived. ရှိပါတယ်ထိုင်ဒီမှာထိုင်တခြားလို့ရော President always sits in the front. President always sits in the ရှိ front. ပါတယ်ရှိပါတယ်ခဏရှိပါတယ် How would you? What did you say? import export and So how do you start a hotel 5-star? ကျင်ငါပွေဟိုတယ်လို့လည်းဘယ်လိုစ Decision is made. He has some money already by then. What's that, Number Jimmy? 1, Sugar King. ဆုံးဖြတ်ချက်ချပြီးဘာလို့စလို့ပတ်စံရှိပြီးဆုံးဖြတ်ပြီးဘယ်လိုလုပ်လဲစလို့ Money is no problem, but you don't have. How do you start a hotel 5-star? ပတ်စံပြဿနာပေါ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်မှဒီပညာလုပ်တတ်တယ်ဘယ်လိုစမလဲ To send to send people to live, study. To send people, they know you're going to start. Of course, they don't teach you. This is the same as if the union wants to start a hospital. How do you start a hospital? ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဆေးရုံတစ်လုံးစလုပ်မယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုစမလဲ ကျွန်တော်ပညာရှင်တွေခေါ်ပညာရှင်တွေကျွန်တော်ပညာရှင်တွေခေါ် We call the experts To call the expert, are you prepared to pay? ပတ်စံပေးရမှာ Very expensive. Huh? ရန်စီကြီးတယ် What he did was he signed a contract with the best hotel in the world, ဒီပါလို့လည်း Intercontinental. Is there Intercontinental here? Internet Continental Hotel နဲ့သူစာချုပ်ချုပ်ပြီးတော့လုပ်ငန်း 20 years ဖက်ဆက် contract. အနည်း20သဘောတူဖက်ဆက်လုပ်တယ် I'm going to build a Shangri-La hotel. You manage for 20 years. ကျွန်တော်ကဟိုတယ်ဆောက်မယ်ခင်ဗျားတို့ကအနည်း20လေပတ် So he built 2 hotels. ဟိုတယ်နှလုံးဆောက် One in Hong Kong ဟောင်ကောင်မှာနှလုံးဆောက် and တယ် the bigger one in Singapore. 800 rooms. နော်အေးစင်ကာပူမှာလည်းအခန်း800ပါတယ်ဟိုတယ်ကြီးဆောက် You get the best architect to design together with the Intercontinental chain. အကောင်းဆုံးပြည်သူကလည်းနာ Intercontinental Hotel လုပ်ငန်းနဲ့သူတို့ဖက်ဆက်ပြီးတော့လုပ်တယ် So for 20 years, နှစ်ပေါင်း20 Intercontinental employed a team of local people အဲ့ဒီဘိုးဘိုးတွေကသူ့ရဲ့ဒေသလူတွေနဲ့တွဲပြီးတော့ to manage and to get a big fee. လက်ပတ်တယ်ဈေးကောင်းကောင်းရ After 20 years, နှစ်20ကြာပြီးနောက် contract finished. စာချုပ်ကပြီးသွားပြီ Shangri-La themselves manage the hotel. ရှန်ဂရီလာသူ့ဟာနဲ့သူဆက်ပြီးတော့လက်ပတ် Today, Shangri-La is the number 1 5-star hotel in Asia. အာရှမှာရှန်ဂရီလာထိတ်ဆိုတယ် Even in Rangoon, there's a Shangri-La hotel. ရန်ကုန်မှာလည်းဒီထရိတ်တယ်ဆိုတာ Number 1 hotel. ကောင်း So you learn something? Pastor, you learn something? ဒီမှာပါလိလား You get the best အကောင်းဆုံး to help you. နားပြီးတော့ဖက်ဆက်တယ် Who is this guy? ပြီးဆို ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ် Liam Xiao ဟို Liang. ဘက်အစွန်းဆုံးတောင်းရတရား Indonesia, number 1. လေးရတယ်နော် Used to be Indonesia, in Indonesia Soeharto time. Soeharto's time. During ဆူ Soeharto's ဟာ time, တိုသမရလက်ထက်မှာ he's the richest man in ချမ်းသာဆုံး Indonesia. အင်ဒိုနီးရှားချမ်းသာဆုံးပြည် How did he start his business? သူစီးပွားရေးသူဘယ်လိုစားလဲ Salt. စားနဲ့စား Simple thing like salt. နော်တကယ်ရိုးရိုးလေးအိမ်သုံးစားနဲ့စား The
That's why then subsequently he went into secret. He called his brand garam, which means salt. သူ့ရဲ့လုပ်ငန်းရဲ့အစိတ်ကိုနော် salt လို့ခေါ်တယ်။ဒါက And he went into finance, biggest bank in Indonesia. အင်ဒိုနီးရှားရဲ့အကြီးဆုံးဘဏ်ဝင်နေသူကလည်းဘဏ် Until Soeharto, Soeharto ဆိုတာတူပေါ့ fall. နော်ဆိုတာတူ The ကြားတဲ့ government took the bank away from him. ဒါအစိုးရနောက်ပိုင်းအစိုးရရဲ့သိမ်းပိုက်မှုတွေတော့ခံရရှိ Who is this black and white guy? ဒီဘက်ထောင်းဆိုတာအဖြူမဲနဲ့တရုတ်က Singaporean. Mr. စလီ Lee. ဘူကဖြစ်တယ် Mr. Lee How did he start? He came from China. တရုတ်ပြည်ကနေလာတဲ့စီးပွားရေးဘယ်လိုစခဲ့ He was a coolie. ကုန်ထမ်းသမားဖြစ်တယ် Goli. You call Goli? Yeah, What is Goli? ကူလီသိရနော်ကုန်ထမ်းတဲ့ကူလီတဲ့ When the boat comes to Singapore, he unload ferry. စင်ကာပူမှာမော်တော်တွေကုန်သင်္ဘောတွေလာရင်သူကကုန်ထမ်းတဲ့လုပ်သားဖြစ်တယ် And he became the biggest rubber business, rubber plantation in Malaysia. မလေးရှားမှာအကြီးဆုံးရာဘာလုပ်ငန်းခြံလုပ်ငန်းရှိ And he started the bank OCBC. OCBC ဘဏ်လေ Is it in Rangoon? OCBC. မလေးရှား OCBC ဘဏ် Singapore. So Singapore. when he died, he gave all his shares to the foundation, Lee Foundation. နော်သူဆုံးသွားတဲ့ခါမှာဒီ Lee Foundation ကိုသူပြုခဲ့ Every year they give out like 100 to 200 million Singapore dollar. စင်ကာပူဒေါ်လာ100 200ကိုလူတွေအတွက်လူတွေအကျိုးပြုဖို့သူတို့ပြုတန်းပါတာ So he give a lot to education. သူတို့ပညာရေးလုပ်ငန်းအတွက်သူပြုတယ် So if you want to start school, go and see this foundation, ကျောင်းလုပ်ငန်းစတင်နေဆိုရင်သူ Foundation ကိုချိတ်ဆက်ပါ Lee Foundation. Lee Foundation So all these men, I tell you, start from nothing. ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကလက်ပလားနေစားတယ် Who is the richest man here in Rangoon? ဒီ Myanmar. မှာပြည်မှာအချမ်းသာဆုံးလူက Cronies အောက်ရှင်မုံလေးတက်တယ်ဒေဇတ် ဒေဇာ Chinese. တ And ရုတ် Chinese. တရုတ်ခင်ဗျာ အော်တက်တယ်ဒီ 一下我拜神，是的， Stephen Law Stephen 都没难，你们呢？ Stephen Law. What does he do? ဒါကြောင့်တရုတ်ဆက်လာသူကလောဆင်ဟန်တာ 哎，好的， OBM King Sam Wherever money is, he smells it. ဝင်နေတယ် This is a bit about my background. ဒါကျွန်တော်ရဲ့နောက်ခံအကြောင်းဖြစ် I'm Singaporean. ကျွန်တော်စင်ကာပူနိုင်ငံသားဖြစ်တယ် All Singaporean men has to do New Zealand, national yeah. service ဒါ unless စစ် you မှုထမ်း are physically unfit. ဒါ Unless မ you ချ are. မ်းပါတဲ့ချိုးတဲ့လူကလွဲလို့ဒါကတော့စစ်မှုထမ်း But as a Seventh-day Adventist, တတမန်နေ့အသင်းသားတယောက်အနေနဲ့ when we go to army, we don't carry arms. စစ်တပ်မှာကျွမ်းရင်တနတ်မကင်ဘူး So normally they put us in service sector. တချို့နော်အထောက်အကူပြုလုပ်ငန်းတွေမှာလုပ်ခိုင်းတယ် Then I became ခက်ဖြစ် captain. ပြီးတယ်သူကလက်နေဆက်ရိုက်ရ Before the computer, it's the real no electric typing. နော်ကွန်ပျူတာတွေမပေါ်တဲ့ခေတ်မှာတော့ type လက်နေဆက်ရိုက် And I was in an officer training school as a captain. တကယ်အရာရှိတင်တဲ့ကျောင်းမှာသူကလက်နေဆက်ရိုက်တယ် In those days, there's no even photostat machine. အဲ့တော့မိတ်တူကူးဆက်တွေလည်းမရှိဘူး So sometimes a letter has, you have to type 8 pages. တခါတည်းစာမျက်နှာ10မျက်နှာကိုလက်နေဆက်နဲ့ရိုက်ရ So you better make sure you don't make mistake. အခုကအမှားမရှိအောင်တိတိကျကျ Then you have to be very strong. 8 pages. 10မျက်နှာရိုက်ရတယ်ဆိုတာနော်တော့ပြင်ပန်းခံ So that's how I learned to type well ဒီ before ဖော the င်းလက်နေဆက် computer. ရိုက်တတ်တယ်ကွန်ပျူတာမပေါ်တဲ့အချိန် That was a good training. ကျွန်တော်တို့ကောင်းတဲ့သင်တန်းတစ်ခုဖြစ်ခဲ့ After national service, I was planning to go for university study. အဲ့ဒီစစ်မှုထမ်းပြီးနောက်မှာတက္ကသိုလ်မှာပညာဆက် Pacific Union College
in US. Pacific Union College California ကကျွန်တော်တို့တတ္တမနေ့ college မှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော် That was in 1970s, 75, 76. 1995 96ဝန်းကျင်မှာဖြစ်တယ် But at that time, there was the oil crisis. အဲ့ဒီချိန်တော့တကယ်ကမ္ဘာရေနံလောင်စာဆီပြဿနာဖြစ်ခဲ့တယ် And it affected the whole Asia. ကျွန်တော်အာရှတိုက်တစ်ခုလုံးဘေးရရိုက်ထိခို My က် father used to have 36 businesses. ကျွန်တော်အဖေကလုပ်ငန်း36ခုရှိတယ် 4 of them are listed companies. 4 are listed in stock exchange. နော်၄ခုကတကယ်ဟို stock exchange မှာပါဝင်တဲ့ထိပ်သီးကုမ္ပဏီဖြစ်တယ် He was a very ambitious man. သူကအင်မတန်မှဆန္ဒကြီးရယ်နော်လုပ်ငန်းလုပ်ကိုင်လို့ဆ So န္ဒ he expand, and then when crisis came, he overborrowed. နော်လုပ်ငန်းတွေကိုချဲ့တယ်အခုပြဿနာကြီးဖြစ်လာတော့သူ့မှာချင်းငွေတွေနဲ့ဝင်ပြီး So the Bible is right. ဒါသမာကျမ်းစာပြောတာမှန်တယ် Bible advises don't borrow, ကျမ်းစာတော့ပြောထားတယ်ခင်ဗျာပတ်စံမချီးနဲ့ because if you borrow, you are their slave. ခင်ဗျာပတ်စံသွားချင်ခင်ဗျာအကျိုးဖြစ်လေ So when the crisis came, it says normally the bank, when it's sunny, they give you the umbrella. နော်ဘန်ကဘယ်လိုအဲ့တော့ဆိုရင်နေပူရင်တော့ခင်ဗျာထိလိုက်ဆောင်နေတယ်ဖြစ်တော့ဘန် But when it rains, they take away the umbrella. ဒါနဲ့မိုးရွာတဲ့ခင်ဗျားထီးဥပြန်တယ်ဘန်လုံးငယ်ပတ်စံချီးတဲ့လူတွေရဲ့ဟော So be careful ငါသတိထား not to overborrow. နော်ကိုတက်နိုင်တာတဲ့ပို့ပြီးတော့မချီးနဲ့ That's the first lesson I learned. And because of that, I could not go to university. အဲ့ဒီပြဿနာကြောင့်ကျွန်တော်တက္ကသိုလ်ဆက်မတက်နိုင်ဘူး My father said, please stay back, help me. အဖေကပြောတယ်ဒါအမေကျောင်းသွားတယ်ငါ့ကိုကူပါ Oh, I need this. စကားလို့သုံးမယ် So, because he is in trouble, so I stay back. အဖေဒုက္ခရောက်တော့ကျွန်တော်ကအကြောင်းမဆက်တက်ဘူး Actually, my sister was waiting for me to finish national service. We go together to study. ကျွန်တော်ညီမကလည်းကျွန်တော်တို့အတူကျွန်တော်ပြီးတာနဲ့အတူတူတက္ကသိုလ်သွားဖို့စောင့်နေတယ်ညီမဖြစ်သူက But my sister went and I stayed back. ညီမဖြစ်သူကတက္ကသိုလ်ဆက်တက်တယ် So those of you who has, how many of you has university degree? ဒီမှာတက္ကသိုလ်ဘွဲရရင်ဘယ်နှယောက်ရှိ Raise your hand high, high. လဲမာစတာဘွဲ You are more privileged than me. ခင်ဗျားတို့ကနော်ဘွဲရတဲ့လူတွေဆိုတော့ကျွန်တော်တဲ့အခွင့်အရေးတာတဲ့လူတွေ I only study from the World University of the world, ကျွန်တော်လောကတက္ကသိုလ်မှာပဲပညာရှိမှုခဲ့ which is important. You get your head knocked very hard. နော်ခေါင်းကိုကောင်းကောင်းသုံးပြီးတော့လေ့လာရှိမှုရ You see the PhD, their cap is not square. It's round and ဒါ soft. လေ PhD အုတ်ထုတ်တွေကလုံးလုံးကြီးလို့ပြုတ်ကြီး So when you study in University of the world, your head is soft. ငါတက္ကသိုလ်မှာလေ့လာရလို့ပုံစံအုတ်ထုတ်တွေကပုံစံမျိုးမျိုး So the first business ပထမဦးဆုံးလုပ်ငန်း was doing cassette. ကက်ဆက်လုပ်ငန်း Our factory in Malaysia burned. ကျွန်တော်ရဲ့စက်ရုံကမီးလောင်ပါတယ် But we had one small order, very important order. We need to fulfill for 6 months. အဲ့ဒီမှာလူများ order ထူလာတယ်6လအတွင်းမှာ order ကိုပေးရ So my father said, this order is to deliver in Singapore. အဲ့ဒါလည်းဒီပစ္စည်းတွေကိုစင်ကာပူကိုသွင်းရ So he said, you go to Singapore မင်းစင်ကာပူသွား and produce this and deliver. အဲ့ဒါကိုမင်းစင်ကာပူမှာထုတ်အမှာပဲသွင်းပေးပါ So two supervisors went. နော်အလုပ်ကောင်းအလုပ်မှာ I mentioned about one who is addicted to Coke. နော်တယောက်ကခုနမနေ့ကပြောတဲ့ဟိုကိုကာကိုလာဆွဲတဲ့ And no, Yes, supervisor. the merchant of Revelation 18. merchant relation မှာပြောတယ်သုံးတယ်လုပ်တယ် So she's one of them. အဲ့ဒီမျိုးသမီးတယောက်လည်းပါ First business. ပထမဦးဆုံးလုပ်ငန်းဖြစ် So from 2 person လူနှစ်ယောက်ပဲ in 1 year, တစ်နှစ်အတွင်းမှာ we have 30 over workers. 30ကျော်ဖြစ်လာဝန်ထမ်းတွေလုပ်သမား We 30 started the business in a house. အိမ်လေးတစ်လုံးမှာနော်လုပ်ငန်းကိုစတယ် And
And in 1 year, we moved to a factory, proper one. တနေ့အတွင်းမှာစက်ရုံလေးတနေရာစက်ရုံတစ်ခုမှာ But then, being young, that time I'm only 19 years old. အဲ့ဒီအချိန်တော့ကျွန်တော်အသက်16နှစ်ပဲရှိပါသေးတယ် First business. ပထမဦးဆုံးလုပ်ငန်းစပါ Someone came and ordered. လူတယောက်လာပြီးတော့ order ထပ်ပေးတယ် First order, cash. ငွေပေးတာ Second order, cash, bigger order. နောက်တစ်ခါနောက်ထပ်ငွေနော်ပိုပြီးများတဲ့ပမာဏနဲ့ Third order was the one container to go to Middle East. နောက်တစ်ခုကကြတော့ container တစ်လုံးစာလောက်အရှိလေပိုင်းကိုပို့ He said, you produce. When you finish, I give you cash. သူတို့ကပြောတယ်မင်းလို့ပြီးရင်မင်းတို့ပတ်စံပေးမယ် So when finished, he came and he gave me a check, လုပ်ငန်းပြီးတဲ့အခါမှာသူကပတ်စံမပေးဘဲနဲ့ check တစ်ဆောင်လာ cash check. နော် check ဆိုတော့အမှငွေတဲ့ bank So immediately I go to the bank. ကျွန်တော် bank ကိုသွား deliver the goods. He come and collect the goods. သူကတော့ပစ္စည်းကိုတော့ပယ်သွား And the bank said no money. ဘဏ်ကပြောတော့ဟာဒါကြီးကပတ်စံတရားမှမရှိဘူး So I quickly go to the office, his office. နော်သူ့ရဲ့ရုံးကိုလိုက်သွားပြီးတော့ Office gone. ရုံးကပိတ်သွားတယ် So that was lesson number 2. နော်သင်ခန်းစာဒုတိယတစ်ခုရတယ် Expensive lesson. More expensive than university degree. တက္ကသိုလ်ကုန်ကျစရိတ်တဲ့နော်ဈေးကြီးတဲ့နော်သင်ခန်းစာတစ်ခုရတယ် Third business, Qatar. Sandpaper. နော်ဒုတိယတစ်ခုကတော့ဒီကော်ပတ်လို့နော် sandpaper ကော်ပတ်စာ So from cassette to sandpaper, different. နော် cassette tape ကနေကော်ပတ်လုပ်ငန်းကိုရွှေ့ We have a factory. Remember 36 factories, businesses. အဖေမှာလုပ်ငန်း36ခုရှိတယ် This factory closed. အခုကတော့ပိတ်သွားပြီ My dad said, go and revive. Start. အဖေကပြောတယ်မင်းပြန်လုပ် So we go. I go. ကျွန်တော်ပြန်သွားတယ် When I saw the machine, I almost faint. ဒီစက်ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာလူက Very old machine. ကြည့်လိုက်တော့အဲ့ဒီဟာကလည်း Very old machine. ရန်ကြည့်ပြီးတော့ပူဟောင်းနေတဲ့စက်ကြီးဖြစ် From Taiwan. တိုင်ဝမ်ကလာတဲ့စက်ကြီးဖြစ် Taiwan, the time quality is as good as Rangoon quality. အဲ့ဒီအချိန်တော့တိုင်ဝမ်ကရန်ကုန်လိုပေါ့အည်သွေးက China's quality now, မတော်တရုတ်အည်သွေးလိုပဲဖြစ်ပါ not so good. သိမကောင်းသားရင်ဟုတ် So we try to start and see how it works. တော့ကျွန်တော်အဲ့ရနေကြည့်ဘယ်လိုစမလဲဆိုတာလေ့လာ It was not easy. It took us 1 year plus တနစ်ကြော်ကြာတယ်ကျွန်တော်မစားခင်မှာသုံးသပ်ပြီးတော့ချင်းချင်း to make sure to be able to produce sandpaper that is good enough. နော်မတော်အည်သွေးပြည့်မီတဲ့ဒီကော်ဘတ်ထုတ်နိုင်မထုတ်နိုင်တော့ကောင်းကောင်းတနစ်ကြော်လေ့လာ Before we produce sandpaper, you sand, no more sand. တချို့ဆိုဒီမှာကော်ဘတ်ကိုတိုက်ရတဲ့ဒီမှာတော့ပြောင်းပြီးတော့ဘဲရမရှိတော့ပြောင်း So we figure, we think how to do it so that the sand don't drop off. နော်ကောင်းကောင်းလေ့လာဒီသဲတွေမကွာကြပြီးတော့မ So ပြောင်း finally we figured out. နောက်ဆုံးမှသူလောက်လိုက် Then I checked the market. ဈေးကွက်ကိုလည်းလေ့လာတယ် The market for this sandpaper, very small market. ဈေးကွက်ကလည်းသိပ်မရှိမကောင်းဘူး If we produce 1 day, ဒီရက်ထုတ်လိုက်တဲ့ပမာဏက we can sell for 1 year. တစ်နှစ်လောက်ရောင်းအောင်မယ် So what is the third lesson? တတိယသင်ခန်းစာပါလေဈေးကွက် Make sure your machine is good. ခင်ဗျားရဲ့ဆက်ကကောင်း Make sure you have the technology like Robert Kwok. နော်နောက်ပြန်ပြီးမှဒီပညာလည်းရှိသလားကြည့်ပါ Get the best အကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်လုပ် to fit them, and the size. You must know what your market size is. ကိုယ့်ရဲ့ဈေးကွက်ပမာဏကိုလည်းသိရမယ် Otherwise, you bring in a big machine, no use. You bring in a lousy machine, also no use. ဆက်အဆုပ်ကြီးယူလာရင်လည်းအလုပ်မဖြစ်ဘူးအကြီးကြီးယူလာပြီးတော့ရောင်းလို့မရရင်လည်းအလုပ်မဖြစ်ဘူး For business, Mali. စတုထလုပ်ငန်းရပါလေ It's a textile company, very specialized. German machine, #1 machine. ဂျာမနီကထုတ်တဲ့ဒီဖြင်စာအဝတ်အစားထုတ်တဲ့ They
They produce a special fabric. You know the car seat. The car seat. နော်မော်တော်ကားရဲ့ဖိနိုင်ကုန်တွေမှာလုပ်တဲ့ဖြင်းအကောင်းစားကိုနော်ရက်တဲ့ That is a very special fabric. You use a knife to cut. ဓာတ်နဲ့ဖြတ်ရတယ် It will not break into many pieces. ဓာတ်နဲ့ဖြတ်ရင်ဖြာပြီးတော့မထွက်ပါဘူး It's called warp knit. Warp knit. The type of fabric is called warp knit. အဲ့ဒီအပြင်ကို warp knit လို့ခေါ်တယ်ဖြင်းရက်တဲ့ This small factory has 8 machines. အဲ့ဒီစက်ရုံလေးမှာ German technology number 1. နော်ကမ္ဘာထိပ်ပြီးဂျာမနီဤပညာနဲ့ထုတ်တယ် But we were producing until the machine is terrible. နော်ထုတ်တယ်နောက်ဆုံးစက်ကြီးကစုပ်သွားတယ်စက်ပြတ်သွားတယ် 1 meter fabric, 1 meter square ပေါ့နော် 20 holes. အပေါင်း30ပါတယ် So the customer, because we have, this is in Malaysia, we have pioneer status. We can only us, this factory can produce this. ဒါလည်းမလေးရှားမှာလည်းတစ်ခုလည်းရှိသူတို့ပဲထုတ်လုပ်နိုင် And the tax to bring in this is very expensive. နော်သွင်းရတဲ့ဒီအခွန်ပေးရတာလည်းတော်တော်ကြီးကြီးတယ် So we were sitting on government's benefits, ဆိုတော့အချိန်ကြီးအစိုးရရဲ့အထောက်ပံ့ကြီးနဲ့လည်း but we don't care about production. We just produce and sell because we have monopoly. သူတို့ကတော့အားလုံးကိုထိန်းချုပ်ထားတယ်သူတို့ကတယောက်တည်းလက်ဝဲကြီးအုပ်ထားတဲ့အခြေအနေမှာရှိတယ် Until the customer say, we have no choice but don't buy from you. နောက်ဆုံးတော့ဖောက်တယ်တွေကမင်းတို့ဟာ We ဖောက်တယ် pay ဘယ် heavy တော့ tax, we will still import တို့ကအခွန်ပေးပြီးတော့ပဲနိုင်ငံခြားကနေပါတော့ because your fabric is terrible quality. မင်းတို့ထုတ်လုပ်တဲ့အရာကအရည်သေးရတယ်စုပ်ပြတ်တယ် So we have no choice, stop the factory. အကြောင်းလုပ်ငန်းကိုရပ်ပလိုက်ရတယ် And we have stock that is full from ground to full ceiling, like this room. ဒီလိုခိုင်းတစ်ခုမှာအပြည့် No use. ထုတ်လုပ်ထားတဲ့တို့ရဲ့စက်ရုံထုတ်ပစ္စည်းတွေရှိတယ်အသုံး And every fabric we check is 20 holes at least. ကြည့်လိုက်တဲ့ဟာတိုင်းမှာအပေါက်တွေကြီးပဲ So we got a German from the factory. We got a German technician to repair and overhaul the machine. ဆိုတော့ဂျာမနီကနေသူပညာရှင်ခေါ်ပြီးတော့အဲ့ဒီစက်ကိုပြန်ပြီးတော့ပြုပြင်တယ်အကြည့် It စား took 9 months, and I'm like the chevron. နော်9လကြာတယ် Chevron ဖြစ် Chevron. What is Dean, like your school, Dean. I take care of the engineer. နော်အဲ့ဒီလာတဲ့ပညာရှင်ကိုသူကကြည့်ရှုရတယ်ကျွေးမွေးရတယ် So every night, German, like to drink. နော်ဒီဂျာမနီကဒီဘီယာအရန်တောက်တယ် In the small town, it's called Taiping. ဒီထိုင်ပင်းလို့ခေါ်တဲ့မလေးရှား The မြို့ factory is, there's I think 2 or 3 bars. အဲ့ဒီမြို့မှာလည်းအရက်ဆိုင်လေးတစ်ဆိုင်ပဲရှိတယ် So every night he wants to drink. သူကညတိုင်းအရက်တောက်ချင်တယ် So I'm a chevron. Huh? သူ You ကို must take good care of him. သူကိုပါပါနော်ကျွေးမွေးရတယ်စောင့်ရှောက် So every night go to bar. ညတိုင်းအရက်ဆိုင်ဟော He drinks 1 glass of beer. ဘီယာတစ်ခွက်တောက်တယ် I drink 1 glass of water. ကျွန်တော်ရေတစ်ခွက်တောက်တယ် He doesn't have to go to toilet. သူကအင်္ဂါတက်စရာ He has a belly, big one. ဒီမှာဘိုက်ကြီးကဘိုက်ဆွဲဘီယာဘိုက် But every time I have to go to toilet. ကျွန်တော်ကရေတောက်ပြီး Every night the same. အင်္ဂါ Every night he drinks and I go drink water, go toilet, come back. အဲ့လိုပဲပေါ့နော်အတူတူသွားတယ် 9 months. 9လကြာ Then after that, I went to crocodile. အဲ့ဒီ Because လုပ် I ရ wanted to. အဲ့ဒီလုပ်ပြီးတော့ crocodile လုပ်နေတာပါ Because my mind, I say crocodile. Oh, many doing very well. ဆိုတော့ဒီလုပ်များတယ်အောက်ပြင်းနေတယ် Clothing, yeah. Doing, crocodile ဒီအဝတ်စားစိတ် doing very well. They have like 300-400 workers in Singapore. စင်ကာပူမှာအလုပ်သမား300-400ရှိ They export. အထည်ချုပ်လုပ်တယ်နိုင်ငံခြားကိုတင်ပို့တယ် So I say I want to go အဲ့ဒီမှာသွားပြီးလုပ်ချင်တယ် and work in crocodile. crocodile နဲ့သွားပြီးတော့လုပ်တယ် So I started
ညာနဲ့စပါ They put me as assistant manager to the export manager. ဒီအယောင် X နိုင်ငံခြားတင်ပို့တဲ့လုပ်ငန်းမှာလက်ထောက် manager အနေနဲ့စလုပ်တယ် Name very good. နာမည်ကတော့ Assistant manager to the export manager. နော်ယာလူရဲ့ဒါလက်ထောက် manager My job is to carry his bag. manager ရဲ့လက်ကင်လိုက်ဆွဲရတာလက်အိတ်ဆွဲပြီးတော့ So he I travel, carry his bag. manager သွားတဲ့နောက်မှာလိုက်ရတယ် But he teach me how to tell fabric, how to a lot of things. နော်အဲ့ Because manager I was willing သူ to ပ learn. စ္စည်းတွေကိုဘယ်လိုကြော်ညာဘယ်လိုပြောရတယ်သင်ပေးပါတယ်ပြောတယ် So what is the lesson here? ညမှာသင်ခန်းစာပါ Be prepared to be humble and learn. နော်နှိမ့်ချပြီးတော့လေ့လာစည်းမှုဖို့နှိမ့်ချတယ်ပြောတယ် So from assistant manager, I become the retail manager. လက်ထောက် manager ကနေနောက်ဒီ retail ဆိုတာတော့အသေးစားပါလုပ်ငန်းလေး After a few years, then I found out the company is doing very bad. နောက်ပိုင်းမှာ company ရဲ့လုပ်ငန်းကလည်းတော်တော်ဆိုးရွားတာသိလား Every day, the bank will send somebody, an officer, to sit in our office. နေ့တိုင်းဒီဘဏ်တစ်ထေးတွေကသူတို့ရုံးမှာလာထိုင်တယ်လုပ်ငန်းအသိမကောင်းဘူး To check our books to make sure we can still survive. ဒီရဲ့ငွေကြေးစင်းစရာတွေလာပြီးတော့ကြည့်တယ်ဒီလုပ်ငန်းကဆက်ပြီးတော့အောင်မြင်မလားဖြစ်မလား Very few big companies have such luxury service. နော် Very few company have such luxury service of having a bank officer to sit in your office. နော်တချို့ဘယ်ကုမ္ပဏီမှာအဲ့လိုဘဏ်ကနေလာပြီးတော့လေ့လာတာကြည့်ပေးတာမရှိပါဘူး Because you are in trouble, so they have no choice. ဒီကလုပ်ငန်းကပြဿနာကြီးเนาะအခက်အခဲဖြစ်နေတော့ဟိုက That was the situation of crocodile business. ဒါကတော့ crocodile လုပ်ငန်းရဲ့အခြေအနေဖြစ်တယ် Until one day the bank says, if you don't change the boss, ဒီနေ့နောက်ဆုံးတော့လည်းဘဏ်ကပြောတာမင်းတို့ရဲ့ the managing director, we will close you down. เนาะ manager မပြောင်းရင်တော့မင်းတို့ကလုပ်ငန်းကိုပိတ်ပါပဲ So that time, I became the managing director. အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်ကတော့ဒီ manager Young man, I think 20 something. ဆောင်ရာရှိဖြစ်လာအသက်20ကျော်ပါပဲ And within 6 months, 6လအတွင်းမှာ from loss, we can make money every month. အရှုံးကနေကျွန်တော်တို့အမြတ်တွေရအောင်လုပ်လာ But in 1 year time, တနေ့အတွင်းမှာ another big problem came. ပြဿနာကြီးတစ်ခုလာပါလိမ့်တော့ We were just just started to make money. เนาะအမြတ်ဆိုလို့ရလာတာမကြသေးဘူးပြဿနာလား Problem came. ပြဿ The နာ problem was so big. ပြဿနာတော့ကြီးတယ် I knew that we cannot survive. ဒါပဲတို့ကြော်လွှားလို့ရမှာမဟုတ်ဘူးဆိုတာသိတယ် So I remember one day I walked to my car. တနေ့ကျတော့ကျွန်တော်ကားကိုရှောက်သွားတဲ့အချိန် Along the way, I prayed. ကားကိုလမ်းလျှောက်သွားတော့ဆူတောင်းပါတယ် And I say, God, this problem is so big, I cannot solve. ဒီပြဿနာအရင်ကြီးတယ်ကျွန်တော်မကင်တွယ်နိုင်ဘူး So I give it to you. ကိုရောလက်ထဲကိုအပ်ပါတယ် You take care. ကိုရောရှင်ဆောင်မပါ If you want to solve it, I know it's from you. ဒီပြဿနာရှင်းပြီဆိုရင်တော့ဒါကိုရောရဲ့ဆောင်မမှုဖြစ်ပါလိမ့် If you don't want to solve it, I have no choice. ကိုရောရှင်မကူညီဘူးဆိုရင်တော့လည်းကျွန်တော်မှအခြားနည်းလမ်းမရှိ So that was my short prayer. I arrived the car. နော်တူတူလေးဆူတောင်းတယ်ကားမောင်းပြီးပြန်သွားတယ် Do you think God helps? ဘုရားရှင်ကူညီတယ်လို့ခင်ဗျားတို့ထင်လား Do you think God will help in times like this? Hopelessness. မျော်လင့်ချက်မရှိတဲ့အခြေအနေမျိုးမှာဘုရားကကူလား God did. ဘုရားတကယ်ကူမတယ် I deliberately, it's like taking a taxi. မတော်လုပ်ငန်းကိုလားဘုရားလက်ထဲကတ်လိုက်တာပေါ့နော်နောက်မှပဲထိုင်တော့ In 6 weeks, 6ပတ်အတွင်းမှာ every problem was solved. ပြဿနာအားလုံးရှင်းလို့ That was the first time I experienced how great our God is. ပထမဦးဆုံးအချိန်ဘုရားရှင်ကဘယ်လောက်ကြီးမြတ်တယ်လဲဆိုတာလက်တွေ့ How great ကြီးစံ your တယ် God is. And ဒီ my ဘုရား God တို့ is ခင်ဗျားတို့ကူးကွယ်တဲ့ဘုရားဘယ်လောက်ကြီးမြတ်တယ်လဲဆိုတာကျွန်တော်လက်တွေ့ something ကြီးစံ that's တယ် impossible for us to solve.
မဖြစ်နိုင်တဲ့ပြဿနာကြီးတစ်ခုက It's solved so fast. အမြန်ဆုံးဘုရားရှင် I'm a third generation Seventh-day Adventist. ကျွန်တော်ကတော့စနေသင်းဖြစ်တာတတိယမျိုးဆက် Perhaps ဖြစ်ပါ many of you, ခင်ဗျားတို့ထဲရတယ်အများကြီးပါလိမ့်မယ် we never truly surrender fully to God. ကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်တာကိုခရစ်တော်လက်ထက်မှာလုံးလုံးလျားလျားစက္ကန့်အနန္တမရှိသေးပါဘူး That includes me. ကျွန်တော်အပါဝင် So even if I make that prayer, did I surrender myself? ဒီခါတည်းကကျွန်တော်လုံးဝစက္ကန့်ပါတယ်လို့ဆုတောင်းလိမ့်ကစား Did I surrender myself? တကယ်တမ်းတော့စက္ကန့် No. ဒီခါတည်းကစက္ကန့် I only surrender the business. ကျွန်တော်ရဲ့လုပ်ငန်းကိုကိုယ်တော်လက်ထက်အပ်ပါတယ် You understand? But yet God answers. ရှိပါ So after I see how powerful our God is, ဘုရားရှင်ကဘယ်လောက်တကူရှိတယ်ဆိုတာကျွန်တော်နားလည်ပြီးတဲ့နောက် I surrender my life. I say, God, you take over. ကျွန်တော်အသက်တာကိုကျွန်တော်စက္ကန့်ပြီးတော့ကိုရောရှင်ဆက်လက်ဥဆောင်ပါ So that's how God takes me step by step to where I am today, ယနေ့အချိန်ထိတစ်ဆင့်တစ်ဆင့်ဘုရားရှင်ကျွန်တော်ကိုပူဆောင်ခဲ့ပါ out of business, into be able to stand in front of you, which normally I would not have. ခင်ဗျားတို့ရှေ့မှာယနေ့မှတ်တဲ့အနေနဲ့ပုံမှန်အဖြစ်ကျွန်တော်ဒီလိုမလုပ်ပါဘူး It's a journey that is terrible but interesting. မတော်စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်တော်တော်လေးဆိုးရွားတယ် It's terrible but fulfilling ဆိုးရွားပြီမဲ့ဘဝမှာဝမ်းမြောက်ခြင်းနဲ့စရာတွေနဲ့လေ because God is amazing God. ဘုရားရှင်ကအံ့ဩဖွယ်ရာဖြစ်တယ် He will do things not the way that you think He will work. ကိုထင်သလိုလမ်းနေဘုရားကလှုပ်သွားတာ To teach us that He is there for us and He is higher than any one of us. သူကကျွန်တော်တို့ရဲ့အမြဲရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကြံစီတာတဲ့မြင့်မားတဲ့အရာကိုသူကကျွန်တော်တို့ရဲ့လှုပ်ပြီးတယ် So that was my crossing point. ဒါကျွန်တော်ဘဝသက်တာရဲ့နော် 4 years later, ၄နှစ်ကြာ after ပြီ I နဲ့တော့ managed Crocodile, it was doing wonderful. နော်၄နှစ်လောက်ဒီလုပ်ငန်းနဲ့တော်တော်လေးအောင်မြင်ပြီးတဲ့နောက် We had from almost bankrupt နော်ဒီလုပ်ငန်းကြီးငွေနော်ဒေဝါလီခံတဲ့အခြေအနေပြီးပါလာတယ် owing the bank about $6 million Singapore dollars. ဘဏ်ကိုတန်း600လောက်အကျွေးတင်နေရတယ် In 4 years, we are zero debt. ၄နှစ်အတွင်းမှာအကျွေးလုံးဝမရှိတော့ Big bank account. ပတ်စံလည်းအများကြီးရှိလာတယ် The business, we are number 1, number 2 in clothing. တကယ်ဒီအထည်အလိပ်လုပ်ငန်းမှာဆိုရင်တစ်နှစ်မှာရောက် Our profit is very good. အမြတ်အစွန်းကလည်းအရန်အခြေအနေကောင်းတယ် We had 2 consultants. သူတို့မှာဒီတိုင်ပင်နဲ့ပေါ့လုပ်ငန်းရှင်2ယောက်ရှိတယ် One wanted to find out whether they can help us. One consultant came and said, "Can we help you to make your company stronger?" တယောက်ကလာပြီးတော့မင်းတို့ကုမ္ပဏီကငါဘယ်လိုပို့ပြီးအောင်မြင်အောင်ဘယ်လိုကူညီနိုင်မလဲဆိုပြီးလာပြီးတော့အကြံပေး We will not charge you money, မင်းတို့အခမဲ့လုပ်ပေးမယ် but we will share profit ဒါပေမဲ့မင်းတို့အကျိုးမြတ်ကိုတော့မျှပေးရ of the profit that after that. နော်တတ်မှတ်ထားတဲ့အမြတ်စွန်းရဲ့ပိုရှယ်မင်းတို့ကိုပေးရ Nothing to lose. So we say, okay. နော်ဘာမှရှုံးစရာမရှိဘူးဒါအောင်ကျွန် We တော် say before we accept, ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုမလက်ခံပြီပါ we will spend 1 week study your whole company. တစ်ပတ်အတွင်းမှာမင်းတို့ရဲ့လုပ်ငန်းကိုတို့ကလည်းလာပြီးတော့လေ့လာမယ် If we find enough mistake you make, မတော်ခင် then ဗျား we တို့ can improve. ခင်ဗျားတို့ရဲ့လုပ်ငန်းမှာမတော်အားနည်းချက်ဒီချွတ်ရှိခဲ့မယ်ဆိုရင် Then we will take on a signed contract with you. မတွေ့ဘူးစင်တော့တို့နော်မင်းတို့နဲ့သဘောတူစာချုပ်လုပ်မယ် Please check our box. Please do the interview that you need to interview. နော်တွေ့ဆုံမင်းမျက်နှာတွေလုပ်ပါတို့ရဲ့ဇင်းအင်းတွေကိုလည်းအကုန်ကြည့်တယ်လို့ကြည့်ချင်တယ်လို့ကြည့်ပါ After 1 week, he came to see me. တစ်ပတ်ကြာပြီးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်လာတွေ့ He said, "Sorry, we cannot accept your to sign this agreement with you." စိတ်မကောင်းပါဘူးတဲ့ခင်ဗျားတို့နဲ့အတူကျွန်တော်တို့ဒီတွဲပြီးအလုံးမလုံးနိုင်ဘူး Why? ဘာကြောင့်လဲ Because we cannot find enough profit မတော်သူတို့ကသူတို့အတွက်အကျိုးမရှိဘူးပါနော် that we can make enough. ဒီချိန်နေရ That means they cannot improve the company.
ဒီအခြေအနေကဒါတက်ကောင်းအောင်နော်အကျိုးမြတ်ထက်ရအောင်လုပ်နိုင်တဲ့အခြေအနေသူတို့ရှာလို့မတွေ့ဘူး So if you were me, happy or not? ခင်ဗျားတို့ကဝမ်းသာ Happy or not? ဝမ်းသာ Happy. happy ဒါတက်ကောင်းအောင်လုပ်တကယ်ကျွမ်းကျင်တဲ့ပညာရှင်ကလာပြီး Saying I cannot find too many mistakes in your company နော်ကုမ္ပဏီရဲ့အားနည်းချက်ကိုတစ်ခုမှရှာလို့ that will help you to increase. နော်ထပ်ပြီးတော့တိုးတက်အောင်မြင်အောင်လုပ်ဖို့နီးလန်းမရှိတော့ So another consultant came from the university. နောက်ထပ်ပညာရှင်ပြပါတယ်တက္ကသိုလ်က NTI. NTI Yes. NTI ဆိုတဲ့နော်တက္ကသိုလ်ရတာ NTI is the Business and Technology University of Singapore. စင်ကာပူရဲ့ business နဲ့နည်းပညာတက္ကသိုလ် Nanyang. နန်ယန်ဆိုတဲ့တက္ကသိုလ် The other one is Singapore University. ဒါစင်ကာပူတက္ကသိုလ် These ရ two are the biggest in Singapore. စင်ကာပူရဲ့အကြီးဆုံးတက္ကသိုလ်ကြီးတစ်ခုရတစ်ခု So the business dean အဲ့ဒီက business နဲ့အကြီးဆုံးဘာမောက္ခဌာန say, okay, can we study your company? မင်းတို့ရဲ့ကုမ္ပဏီကိုလေ့လာလို့ရမှာလား That is a turnaround company. They heard that it's a turnaround from bankrupt, almost bankrupt. အရှုံးကနေအခုကအောင်မြင်တဲ့လုပ်ငန်းကြီးဖြစ်လာ They want to find out သူတို့ကလေ့လာခြင်းနဲ့ဘယ်လိုပေါ့နော်စစ်တမ်းပေါ့သူတို့သူတည်တနာလုပ်ခြင်း So they came သူတို့လာတယ် after 1, 2, 3 weeks. I don't know how long. တော်တော်3-4ပတ်ကြာသွားတယ် The professor came အဲ့ဒီဘာမောက္ခကြီးလာတယ် and gave the report. ကျွန်တော်တို့ဒီသူရဲ့တွေ့ရှိချက်တွေကိုပြီးတယ် And the report says they are surprised how we can turn around so quickly, so fast, and so well. နော်မင်းတို့ရဲ့လုပ်ငန်းကဒီလိုအချိန်တိုတွင်းမှာဒီလောက်နော်အရှုံးကနေအမြတ်ဖြစ်လာတာတို့ကအရင်အံ့အားသင့်တယ်အရင်ကိုကောင်းမွန်တယ် They say you have one problem. မင်းမှာပြဿနာတစ်ခုရှိတယ် Only one problem. ပြဿနာတစ်ခုပဲရှိတယ် What do you think is the problem? ဘာပြဿနာ Huh? Seven. No, we were keeping seven. ဘုရားပြဿနာတော့ဘုဆောင်တယ် Of course, they will not say that. They are not a religious သူ organization. တို့ကဒါပြောမှာမဟုတ်သူတို့ကဘာသာရေးသိခွင့်တယ် What do you think ဘာပြဿနာလို့ထင် is the problem with crocodile? crocodile ရဲ့ပြဿနာပါလေ President, ဟုတ်ကဲ့ပြောပါထင် it's a good problem. ဒါပေမဲ့ကောင်းတဲ့ပြဿနာလေ What is the problem? Any businessman? What is your most concern? ခင်ဗျားတို့နောက်လုပ်ငန်းမှာစိတ်တော့ကအရောက်ဆိုပြီး Improving the. What is your number one problem? တော့အသင်းတော်ကောင်းဆောင်များအသင်းတော်ရဲ့ထိတ်ဆုံးကောင်းပြဿနာပါ No money, right? ပတ်စံမရှိတဲ့ပြဿနာ But they say you have a problem. သူတို့ကပြောတယ်မင်းတို့မှာပြဿနာရှိတယ် You have too much cash. မင်းတို့မှာပတ်စံအရင်များလွန်းနေတယ် Go and invest. ဆက်ပြီးတော့ရင်းနှီးမြှုပ်နှံ Go and expand further. နော်လုပ်ငန်းကိုချက်ထွင်ပါ So happy problem? President, you like this problem? အဲ့ပြဿနာကြိုက်တာ What about you, President? You like this problem? ဟုတ်ကဲ့ကြီးကြို So က် much money. ပတ်စံတွေအရင်များနေတယ် So with that, I say thank you very much. It's a good problem. ယေရှုတင်ပါတယ်ဒါကောင်းတဲ့ပြဿနာလို့ကျွန်တော်ယေရှု So with this, in 4 years, God has done wonderful things. လေးနှစ်တွင်းမှာဒီအအောဘွယ်အမှုကိုဘုရားပြုတယ် Remember Ecclesiastes 2:26 that I shared with you? Can ဒေ anybody? သနာကျမ်း2:26ကျွန်တော် Let's ဝင် read ကားခဲ့တာ that. Those who have a Bible. Ecclesiastes 2:26ဒေသနာကျမ်း2:26တယောက်ဖတ်ပြီးလို့ရတယ်ပြောချင်တာဟုတ်ပြီ Those who are good in God's sight. ဘုရားရှိခိုး It is my favorite text. Okay. For ကျွန်တော်အ every နှစ်သက်ဆုံးကျမ်းပိုက်တစ်ခုဖြစ်တယ် those who are good in God's sight, God will give you 3 things. ဘုရားသခင်ချစ်တော်သူကိုဘုရားသခင်ကအရာ3ပါးပေးမယ် Wisdom, knowledge, and joy. ဉာဏ်ပညာရယ်ဘုသုတရယ်ဝမ်းမြောက်ခြင်းရယ်ပေးမယ် And those, the sinners, for the sinners, ဒါပေမဲ့ဒုစရိုက်ကိုလုံးတဲ့လူတွေ God also give you 3 things. အရာ3ခုဘုရားပေးမယ် Travail, to heap up together and to keep up. Travail, which means difficult times. ခက်ခဲတဲ့အချိန်တွေရမယ် Together, to make money together. စုဆောင်းရတဲ့အချိန်တွေနဲ့ And to keep it up.
Super Mame, Yama. But there's one more sentence that God will give the sinner's money to those who got lives. The Apidari Chanda Panabu, Yakia to Chidel to Previ. This is the best promise from God. Yatamana, a council of you can choose the two path. Land of the work very hard. A council Juzaba. Together to make money, always thinking making money. Make money, you're so busy you cannot spend. So you can put in the bank. Or you can be the businessman who is good in God's sight. Pastor who is good in God's sight. God says, I will give you wisdom, knowledge, and happiness, joy to do what you do. How many of you are happy in what you are doing? How many of you are not so happy? Many of us go through life not so happy in what we're doing. Many of us go through life thinking we don't need God. But if you have God on your side as your partner, He will give you wisdom, He will give you knowledge, and He will give you happiness to do what He wants you to do. Okay, the rest, since I took too much time, I will not cover. So this is my business experience. Good experience or not good? How many of you like to go through my experience? One. Two. Three. It's not so easy. No university. Got con. First business. Along the way, you learn very expensive, very difficult lessons. It's a fact. 8 out of 10 business will fail within the first 5 years. This is the statistics. 80% of business will fail in 5 years. The question is, why millions still want to start business, including pastor wants to come and listen? There are few reasons. Top of the list is for money. We do business to make money. Second reason, no choice. We are forced by circumstances to do business. Like me, I was supposed to go study, but circumstances prevented me from studying. So I started business earlier than. How many of you started business when you are 19? One. That's why he's president. Two. Is it easy to start business at 19? Difficult. No money, no know what to do. What was your first business? What was the first business? Poultry business. Poultry. Chicken. What is your first business? He also
chicken 这也菜人道goat chicken and cow taking to selling in India from his border in India from border. You buy, you sell. quite still by foot on foot yeah. Easy? No easy. It's trading 嘛，不乱乱啊，本地也下，本地呀，5 nights, 5 days walking on foot. Carry the chicken. ဒါနဲ့ဒါစိတ်ကြီးနွားလေးဆွဲသွားတော့နော်။နွားလုံးတူတော့လေအိန္ဒိယ9ရက်5 days အခေါ်အဖွဲ့နေ Okay, good. Those who has nothing have to work very, very hard. ကို့မှာအရင်ကြီးမရှိတော့ Not က so easy. ချွေးနဲ့ရင်းပြီးတော့သွေးနဲ့ချွေးနဲ့ရင်းပြီးကြိုးစား It could be by family background. How many of you start business because of family? ကိုမိသားစုနောက်ခံအခြေအနေရစီးပွားရေးလုပ်ရတယ်ရှိ Your parents are in business. How many? မိဘတွေကစီးပွားရေးလုပ်ငန်းလုပ်လို့ No? Nobody? ကြောက်မှမရှိ For me, my father is a 3rd generation already in business. ကျွန်တော်အဖေကနော်ကုန်တယ်ကဟိုဘိုးဘေးတွေကကုန်တယ်ဖြစ်တော့ So we have some terrible genes inside us. သူကဗီဇမှာဟိုစီးပွားရေးလုပ်တဲ့ဗီဇပါ Even though we may want to be pastor, cannot. It's just နော်တရားဓမ္မဆရာလုပ်ရှင်ပေမဲ့လောက်ရတယ်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းမှာဖြစ် okay. Very few do it because they desire to do so. တချို့လူအနေငယ်ကပဲဆန္ဒရှိလို့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းကိုထလုပ်တာ Very, very few people have that. အရင်နည်းပါတယ် Agree? သဘောတူလား How many of you desire to do business? စီးပွားရေးလုပ်ငန်းကိုလုပ်ဖို့တကယ်ဆန္ဒပြည့်ပြတဲ့ဆန္ဒရှိပြီးတော့လုပ်တဲ့လူရှိတာ Only one. တရားပဲရှိတယ်ရှိတယ် Okay. Wow, President, huh? business လုပ်ချင်တယ် $5, huh? ငါတော့လာတယ်နော်စုထားပါ If you chase after money, ခင်ဗျားတို့ငွေနောက်ကိုပဲလိုက်နေမယ်ဆိုရင် money has wings, will fly away. ပတ်စံကအတောင်ရှိပြီးတော့ပြန်သွားလိမ့်မယ်တဲ့ This is a saying, ဒါတော့အဆိုးရိုးစကားရှိတယ်နော် but tell me why. ဘာကြောင့်လဲကျွန်တော်ပြောဘာကြောင့်လဲပတ်စံမှာအတောင်ရှိတယ် If you chase after money, money will fly away. Why? ပတ်စံကိုသွားလိုက်မယ်ဆိုရင်ပတ်စံကခုနဲ့ဝေးရကိုပြန်သွားမယ်ဘာကြောင့်လဲ Remember, this was the first reason most people go into business. နော်နောက်လူတွေကဒီနေ့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေကပတ်စံ They want to make money. ပတ်စံမျက်နှာကြည့်ပြီးတော့လုပ် The ငန်းတွေ money ကြ flies away. ဒါပတ်စံဆိုတာရှာလီဝေးနေပြန်သွားမယ် Anybody can make a good guess? စဉ်းစားပါတခုခုအကြံပြီးဖြေပါ You? Why? ဘာကြောင့်လဲပတ်စံပြန်တယ် ကိုရှာနေဝေးနေတယ် The more you search into it, go far away. Yeah, why? ဘာကြောင့်လဲ ဝေးနောက်ကိုပဲအဓိကပဲ because he said we cannot keep it, control it properly. Yeah, cannot control it. Why? It flies ဘာ away. ကြောင့်လဲဘာကြောင့်လဲပြောအကြောင်းရင်းပြောခိုင်းတာနော် No answer. စားပြတော့ဆိုပြောတယ်ဘာမပြနိုင်ဘူး ဘာကြောင့်ဟမ်ထိလို့မရဘူး ပေါ်လို့ဒီလို ကိုလူချင်လို့အမြဲအများကြီးလူချင်လို့လေငွေချီးပေးလိုက်တော့ပြန်ချီးလို့ပြန်မပေးနိုင်လို့အဲဒါကြောင့်မလုပ်နိုင် ကြောက်ရည်နေမှုရှိ because no satisfaction တချို့ကလည်း because they cannot control it So they fly away. they fly away Okay, maybe that is subsequently, huh? ဒါတော့နောက်ဆက်တွဲအကြောင်းရင်းခံတော့ Maybe because they focus only on the money, profit, not the quality of the product. That's the key. Write it down. Can you stand up? What's your ပြော name? ပါလေ Say what she said. Write down what she said. သူမပြောတဲ့အမိမထားပါတဲ့မြန်မာလိုပြောပြ ငွေကိုပဲအဓိကထားပြီးတော့အနည်းကိုပဲအဓိကချိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်အရေးရွှေ့ဖို့မရှိတော့ဘူး။ဒါအတွက်မရှိဘူး။ငွေက နော်သဘောပေါက်တယ်နော်
Have you got it? ကိုကလူကျင်တာပဲကျကိုကပေးဆက်ရမယ်အရာအရေးသွေးကောင်းပေးရမယ်အရာမှာကိုကမပေးဘူးဆိုရင် Very important. ပြန်သွား When you concentrate on making money, ခင်ဗျားတို့ပတ်စံရှာဖို့အာယုံစိုက်တဲ့အခါ that means I want your money. မင်းပတ်စံငါလိုချင်တယ်ပေါ့ I want your $5. မင်းရဲ့$9ကိုငါလိုချင်တယ် And we forget what is the purpose. When you give me $5, what am I supposed to give back to you? မင်းတို့ကဒီ$9ပေးတဲ့အခါမှာခင်ဗျားတို့ကျွန်တော်ဘာပြန်ပေးရမလဲဆိုတာ If I can serve you $10 and you give me $5, happy or not? ခင်ဗျားတို့$10ဖို့လုပ်ပြီးတော့ခင်ဗျားတို့$9ပဲပေးမယ်ခင်ဗျားတို့ဘယ်ဘဝမ်းတာလဲ If you concentrate on this on making $5, ခင်ဗျားတို့ဒေါ်လာအမြတ်$9ရဖို့ပြီးပါ I give you $5, but no, you give me $5, I give you $1. ကျွန်တော်ကဒေါ်လာဖို့ပဲခင်ဗျားတို့အလုပ်ပြုပြုမယ်ဆိုရင်ခင်ဗျားတို့ဝမ်းတာ So one time business, တစ် maybe ခါ two ပဲရ times, မယ်လေ maybe 2 times. နှစ်ခါပေါ့ဗျာအားတယ်လူတွေ The third time, no more business. နောက်တစ်ချိန်မှာတော့ So money fly away. နော်ပတ်စံက Write it down. ကိုယ်စီမလာတော့ဝေးရပါ Very important. First lesson. ပထမသင်ခန်းစာအရင်ရေးကြည့်ပါ If you chase after money, money will definitely fly away. ပတ်စံနောက်ကိုပဲလိုက်မယ်တော့ပတ်စံတော့ပြန်သွားမယ် Why? Next question. Why Chinese could make it? ဘာကြောင့်တရုတ်တွေဒါလုံနိုင်လဲ You have an answer? အဖြေရှိလား Is it because of lucky? ကံကောင်းလို့လား Everything is because they are lucky. ရှာပတ်စံဘိုးဘွားကြလာတယ်လို့ကံကြမ္မာကောင်းကြောင့်လား Anything so? Huh? တချို့လူတွေကအဲ့လိုထင်တယ်ကံကောင်း Oh, he's rich because he's lucky. ဒီလူကချမ်းသာတာပါကံကောင်းလို့ကုသိုလ်ကောင်းလို့ Maybe. မတော် But what is definition of luck? ကံဆိုတာပါလေဟုတ်လားကံကြမ္မာ Luck could be winning a lottery. နော်ကံဆိုတာထီပေါက်တာမျိုးလား You buy number, you buy lottery. နော်ထီလက်မှတ်ဝယ်တယ်ထီလက်မှတ်တွေ And maybe one day in a million you strike first prize. တော့လူတန်းပေါင်းများစွာထဲမှာခင်ဗျားတယောက်ပေါက် And all of a sudden you become a billionaire in Myanmar. နေချင်းညချင်းခင်ဗျားမြန်မာပြည်မှာဘီလီယံနာကြီးဖြစ်သွားမယ်ထီပေါက်လို့ But statistics says you will not last more than 3 years. ဒါပေမဲ့စီးရပြောတာဒီလိုပတ်စံပေါက်ထီပေါက်တဲ့လူက3နှစ်ထဲမှာမခံဘူးပတ်စံကို You lose everything plus even your own money. အဲ့ဒီပတ်စံအပြင်ကိုယ်ထဲကအိတ်ထဲကပါသွား So that kind of luckiness not so good. So don't buy lottery. ဒါကြောင့်ထီမထိုးပါနဲ့ညာမကောင်းပါ Advantage, do we buy the lottery? စနေနေ့နေထီ Try ထိုး our luck? ကန်ဆန်းမှုထီထိုးမလား Should not. မလုပ်အောင် Look for luck because we are being in the right place at the right time. တချို့ကလည်းဒါကံကောင်းတာသူရဲ့အချိန်မှန်အခါမှန်မှာလုပ်မိလိုက်လို့ကံညာ Possibly. မတော်တာလည်းတစိမ့်တည်းသားမှန်လေ Let's say today I have 10 million, what was the currency? Jacks နော် to သိန်း100 invest. ရှိတယ်သိ Or န်း100 100 million jacks to invest. သိန်း1000ရှိလို့ Who has a good idea ဘယ်သူမှအကြံကောင်းရှိ among here? သိန်း1000ရှိမယ်ဘာလုပ်မလဲ So you're already planning, oh, I have this hotel project I want to do. I want to be like Shangri-La. ဟိုတယ်လုပ်ငန်းလုပ်မယ်တဲကူကန်လုပ်မယ်ဘာလုပ်ငန်းလုပ်မလဲအကြံကောင်းတွေရှိတယ် So after discussion, after you come and see me and say, oh, I have this business plan. ကျွန်တော်မှဒီလိုအကြံကောင်းတွေလုပ်ငန်းအစီအစဉ်တွေရှိတယ်ပြော So maybe you're in the right place at the right time. မတော်အချိန်ကော That င်း is lucky. အချိန်မှန်ဒါကံကောင်းလို့အချိန်ကြီးကြုံကြိုက်လို့ဖြစ်တယ် However, ဒါပေမဲ့ a greater definition of luck is ကံကြမ္မာရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုချက်အစစ်အမှန်က preparation, ပြင်ဆင်ခြင်း meeting, opportunity. အခွင့်အရေးကိုလည်းလက်ဆုပ်လက်ကရယူခြင်းဖြစ်တယ် Luck is preparation, meeting, opportunity. ကံကြမ္မာဆိုတာပြင်ဆင်ပြီးတော့အခွင့်အရေးကို
Amiya so guy. You are ready. Come here, send him You to have a proposal. You Come here, prepare yourself. Piece in Hale, You work on it. is a move 8 album piece in Hale. And here comes a stupid man like me. Remember what you are there, you know, With a lot of money, don't know where to put. What's I don't see there, Bahamaluda. And meet you. But I don't know, Palm me, man. And saw that, oh, you are doing well. China, come out, come out of the county. And you have a good idea. County. So we work together. Don't do the what who want to lose. So that is luck. A The good, better definition of luck. Preparation, meeting, opportunity. I noticed many of you are not writing notes. You need paper? You need paper? All of you should take notes, otherwise you forget. Pastor, can you pass paper and pen? Otherwise, you waste your $5. Anyone of you need paper? Some using phone, some just watch only. Just take notes. Okay? But the best definition is what I shared with you earlier. Ecclesiastes 2:26. Let's all read together. Those of you who can read English. For God giveth to all men that is good in his sight, wisdom and knowledge and joy. But to the sinner he giveth travail, which is hardship and struggle, to gather money and to keep up money, that he, which is God, may give to him well. This is, as Christian businessmen, the best definition. The world don't understand this. The world don't have this blessing. They only have the second half. They have a hard life, right? You had a hard life? You gather money, make money. You have no time to spend, so you keep it up. And when you are old, you cannot spend it. When you are young, also you cannot spend it. No time. You go into the normal, non-Christian shops. How many days a week they open? 7 days a week. But you're lazy, you come to church on Saturday. Yeah, they tell you you're lazy, right? Correct? Why you waste your time? That one day you can make a lot of money. Especially when it's a shop. Correct? But because they don't have God to bless them with wisdom, knowledge, and joy. And money from the sinners. They only have themselves to work hard. So when they die, they cannot take the money with them. If you do your things well, you are good in God's sight. When you die, you get to heaven, you have a big mansion. You already parked the money there. God says, deposit your money as much as possible. What does that mean? Deposit in heaven means what? How do you deposit money in heaven? Huh? Giving time. Okay? 10%. What else? How do you
How they deposit money in heaven? ကောင်းကင်မှာဘယ်လိုဘဏ္ဍာစုဆောင်စည်းမှုလဲ Helping the poor Helping the poor, do charity. နော်ဒါလူသားစာနာထောက်ထားတဲ့အကူအညီတွေ So ပေး how မယ် many more percent? ဘယ်နေရာခိုင်နှုန်းပေးမလဲ On condition depends on condition Depends. Got money, give. No money, give like nothing. မရှိဘူးပတ်စံများရှိပြီ So your time, your offering, and your charity work. No money, no charity. ဆယ်ဖို့တဖို့အဲ့တော့ပတ်စံမရှိရင်အတူမလုပ်တော့ You know Colgate? Colgate ကိုခေါ်တဲ့ company ကြောင့် Okay. The boss of Colgate, ဒီ Colgate ရဲ့ company ပိုင်းရှင်ဟာ his business was doing very bad. သူရဲ့လုပ်ငန်းအရန်ဆိုးသွားတယ် So he come to see the pastor. He's not a 7-Eleven, is that? နော် pastor လာတွေ့တယ်စနေနေ့မဟုတ်ဘူး He said, Pastor, my business is very bad. Please pray for me. သူရဲ့ဓမ္မဆရာကိုတွေ့ပြီးတော့ကျွန်တော်ရှုံးပေါ်နေတယ်ကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းပေးပါ The pastor say, are you giving time? ဓမ္မဆရာပါပြောခင်ဗျာဆယ်ဝတ်ဖို့ပေးလား He said, I'm struggling how to give time. ကျွန်တော်ဒီမှာအရှုံးပေါ်နေတာဘယ်လိုလုပ်ဆယ်ဝတ်ဖို့ပေးမှာ Then he show what chapter? Malachi. Malachi. What 3 chapter? 10 Malachi 30 What does it say? Return your time don't rob God That's all. and God will open the windows of heaven Wow. ဆယ်ဝတ်ဖို့ Cannot contain. ညာထက်စရာမရှိတော့အောင်ဖះပါလေကောင်းကင်ဘဏ္ဍာကိုဖွင့်ပေးမယ်သိတယ် That's God's method. ဒါဖះရဲ့သင်္ချာစွမ်းနည်းလေးဖြစ်တယ် You give 10%, God will open the heavens windows ဆယ်ပုံတစ်ပုံပဲပေးပါဖះကောင်းကင်ဘဏ္ဍာကြီးကိုဖွင့်ပေးမယ် and pour out His blessings on you that you cannot keep enough. ခင်ဗျားတို့စုဆောင်ထည့်လို့မနိုင်တော့အောင်ကောင်းကြီးလို့မ You ရဘူး experience it. ဘယ်နှယောက်တွေ့ကြုံဘူးလဲဆယ်ပုံတစ်ပုံ 2, 3. Not everybody. ဘာတိုင်းမဟုတ်ဘူး The rest of you try. Okay. ကျန်တဲ့လူကြိုးစားပါတယ်နော် Be happy to give your time. And ဆ say ယ်ပုံ what ပေးရ God တာ bless. ဝမ်းသာစရာပြောစရာကောင်းပါလေ So he said, okay, Pastor, I try 1 month. ဟာဆရာတဲ့နာကိုကေကကျွန်တော်တစ်လဆန်းတယ် So that month, he gave 10% of his income. သူရဲ့ဝင်ငွေဆယ်ပုံတစ်ပုံကိုပေးပါတယ် And God started to bless him. ဘုရားသူ့ကိုကောင်းကြီးပေး Down the road, he decided, I have too much money. I will give 20%. နောက်ပိုင်းမှာပတ်စံတွေအများကြီးများလာပြီ20ရာခိုင်နှုန်းပေးမယ် And God still bless him more. ဘုရားသူ့ကိုကောင်းကြီးတွေထပ်ပေးတယ် And it goes on and goes on. ဆက်ပြီးတော့ပေးတယ် How many percent he gave? ဘယ်နှရာခိုင်နှုန်းပေးလဲ Huh? ဘယ်လောက်ပေးလဲ How many percent? 9%. 50%. 50% Your faith is less than him. ခင်ဗျားတို့ရဲ့ယုံကြည်ရင်အတူတည်းနေတယ် 90%. He gave 90% of his income. အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကနောက်ဆုံး90ရာခိုင်နှုန်းကိုဘုရား The church to help and to help the people, the poor. အသေးဆုံးနဲ့ 10% is more than enough for me to live. နော် Today, Colgate, he said, he gave 90%, he said 10% I keep is more than enough for me to live. ကျွန်တော်ဒီမှာကျွန်တော်10ရာခိုင်နှုန်းပဲထားတယ်ဒါကကျွန်တော်သုံးနိုင်တာတဲ့အများကြီးပို့သေးတယ် God opens the window, the channel of the blessing. ဘုရားခင်ကကောင်းကင်ဘဏ္ဍာဖွင့်ပြီးသူ့ကိုကောင်းချီးပေး We become the channel. ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့က Our tube may start so ဘုရား small. ရဲ့နော်ပိုက်လေးတွေကောင်းကြီးမင်္ဂလာသူတစ်ပါးအတွက်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဖြစ်နေတယ်လေ If we are generous, our tube will get bigger and bigger until it becomes so big. ကျွန်တော်တို့ကစေတနာရဲ့ရောမယ်ဆိုရင်ဘုရားရဲ့ကောင်းကြီးကကျွန်တော်တို့ကတစ်စစ်သူတစ်ပါးကိုကောင်းကြီးပေးတယ် Because God knows လမ်းကြောင်းဖြစ်တယ် you will not keep the money. ဘုရားသိတယ်ခင်ဗျားပတ်စံကိုခင်ဗျားတည်သွားလို့မရ Who owns the world? ကဘာကြီးကိုဘယ်သူပိုင် Who owns the world? ကဘာကြီးကိုဘယ်သူပိုင် Satan. But who owns the earth? ဒါကဘာကြီးကိုဘယ်သူဂျိုကြီးကိုဘယ်သူပိုင် Where is the stone?
You're in jewelry. You are in the precious stone. Where is the stone? It's in the earth. Where are the gold and silver? Where is the water? In the earth. Huh? So remember that. You cannot outgive God. People say you cannot outgive God. People say you give until it hurts. For 1 month you will feel the hurt. But you can see the blessing. So this promise is very important. And the Malachi promise. Colgate is every corner of the world. There's Colgate. More than Seventh-day Adventists. Do you, Pastor, you like Seventh-day Adventists to be the same as Colgate? Yeah. Then be generous. Help. Likewise for each one of us, start tithing. How many percent of this union, church member tithe? 50%. No wonder people say 50%. 50%. Better than Philippines, right? Philippines 30% or 20% only. Let me cite you an example. Sabah. Malaysia, Sabah is in one of the Southeast Asia Union, one of the 8 countries. SAUM, mission. Mission Sabah. The dog head. You see on the map. It used to be one of the poorest mission. And the richest mission was Singapore. Singapore conference. But they started doing what they're supposed to do. Not look at the money, but look at what they are supposed to do. If you look at the money, what will happen to the money? You will fly away. When you concentrate on doing what, as a church, you are supposed to do. God will channel the blessing. So in 3 years, they have been concentrating. The tithe keep doubling. Church membership keep increasing. The percentage of tithe giver keeps increasing. Today, Sabah is the biggest tithe giving mission in SAUM. So whether it's a church or it's a business, it's the same. Now, let's discuss a bit. Discussion question. What are some of the secrets which enable the Chinese to start business without capital? This is why you are here. Before I tell you, I want you to tell me. Tell me how much you know. What do you think? Why Chinese is able to start business with no capital? Give me ideas.
ကြံပေးပါတဲ့ Start with you, Pastor. Discussion first. ဆွေးနွေးတာအရင်ဆွေးနွေးမယ်နော် Why? They asked the price for that means 2 markets to 1 market, and then they see the difference, and then they get the cheap price from 1 market and can sell to. So they buy low and sell high. Okay? ဈေးသက်သာနဲ့ဝယ်ပြီးတော့ Yeah. ဈေးနည်းနည်းပိုရနေမှာရောင်းကုန်ကူးတာအရောင်းဝယ်တယ် With our system. Assistant. ဒီလူတွေကဇွဲကောင်းတယ်ဇွဲကောင်းတယ်တရားချက်တယ် quantity ဘယ်လိုအရေးတက် Volume. volume quantity they try to sell okay ဈေးကွက်လစ်လာတယ်ဈေးကွက်ပြည်အောင်လစ်လာတယ်အချင်းကလည်းကောင်းထားတယ် they study the market and they don't waste time Don't waste time. they don't waste time they spend time ကောင်းထားတယ်တောင်းထားတယ် That means they concentrate on the business, huh? ညာအလုပ်စိတ်ပါမပြင်းဘူး Okay? they are not lazy they're very hardworking Hard working. Service. ဒါဝန်ဆောင်မှုပေးတယ်နော်အဆင်ပြေအောင်သူတို့ကအဆင်ပြေအောင်ဒါဝန်ဆောင်မှုပေး Serve well, huh? ဈေးပေါ်ပေါ်နဲ့လူတိုင်းသုံးဆနိုင်အောင် to make the project affordable service Cheap. cheap Cheap and terrible, huh? at least affordable ဟဲ့မလဲကြည့်နေချာဘူးပြောပါဦးလေဒီမှာကြံလေး ဒီဘာသာကိုကြည့်နေတာ blessing of the parents Blessing of the parents. they are very obedient to their ancestors ဟာမိဘကိုချစ်ခိုးတာသိပြီလား ဒီစကူရဒီဘာစကူ they worship ancestor spirit that is Chinese religion they are Blessing of ancestor. ancestors ဘိုးဘေးတွေရဲ့ဘိုးဘွားတွေရဲ့ကောင်းကြီး Okay. So, okay. So Christian cannot do that. ခရစ်ယာန်မလုပ်နိုင်တယ် What else? ဘာရှိသေးလဲ Why do you think Chinese can do business? တရုတ်တွေဘာကြောင့်စီးပွားရေးလုပ်နိုင်လဲ unity. Huh? They have unity Unity. good cooperative Cooperate with one another, huh? cooperative နော်သူတို့တယောက်နဲ့တယောက်ဘုံကျောင်းတွေမှာသူတို့ဖွဲ့ချက်ပြီး Vocation arts. Huh? Vocation. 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 Meaning what? Explain. skillful Vacation. technical ဟာလက်မှုစက်မှု Skillful. skillful Is that what you Skill. are saying, Pastor? Yeah. yes ကောပီဒီရတော့ Oh, you like to copy, huh? သူဘာလို့တာလဲကောင်းတယ်အဲ့ဒါ What else? Anybody? Last one? နောက်ဆုံးတန်းပြောပါ something from wholesale market without paying something. They give credit. Term, huh? Or their network is strong. Networking is strong, huh? Okay? သူရဲ့အစုအဖွဲ့နော်ဆက်သွယ်မှုစီလုံး Pastor,
Why do you think Chinese like me succeed? ဘာကြောင့်တရုတ်တွေအောင်မြင်လဲပြောပါ The desire is the gene. Gene. This is gene. Okay. By raw material produce refined. Refine raw material and refine. Multiply. Everything is multiply. They like to multiply. value add Or add. Make a add the value Add value. Value add. value add by Good. to reach the goal They have a goal. yeah What is their goal? their goal is successful for the business to be The goal is money. Rich man.မြင့်မားတဲ့မန်တိုင်းရှိတယ် business minded. They are business minded. သူတို့က ဆွဲရှိတယ် persistent ပါလေ persistent သူတို့ကတီးမမဆွေးဘူးတီးဖို့မကြောက်ဘူးမစားရမှာအရင်ကြောက်တယ် ဈေးမှာ they are afraid of hunger not death They are afraid to be hungry. afraid to be hungry they don't scare death Wow. Wow. A lot of ideas, huh? Shit, man. Don't get it right. ကျက်ရောင်းချင်းချင်းပေါ့နော်ဒီမှာလည်းဗမာကျက်ရောင်း Not scared of what? They scare big poverty. They scare they are of afraid of hunger and poor. poverty Scare of poor. Okay. 18. money. Oh, love money. Love. Big one. Good. What else? They smile. Like me. Smile. Hospitable. Smile. Huh? You ask Chinese woman. there is a Chinese woman Chinese woman. She don't smile. But the businessman smile. see why you there Businesswoman stay at the shop. Make sure you don't steal the money. 19. including consistency Consistency. Yeah. Consistent. Perseverance. Friendship. Friendship. Hospitable. Friendship. What was that? 要偏低的地铁路，要低外。 they help one another that is called Sharing and sharing. Unity. Cooperate. unity Helpful. helpful we need that They have the clan, huh? You know, in Chinatown, many clans. Whenever they come over from China, they go to the clan. And the clan will help. If you learn that, you can earn, you will do it. Oh, they do any job that make money, huh? အလုပ်ရွေးဘူးအလုပ်တိုင်း ဒီမှာကျက်ဗမာရောက်တယ်ဒီမှာလည်းတရုတ်ကျက်ရောက်ဒါပေမဲ့ဒီဗမာတွေကတော့ကြစ်ချီတွေပါဒီပြည်တာနဲ့ရောင်းတာပေါ့သူတို့ကျတော့ရောင်းရဲနဲ့ထိုင်ရဲနဲ့အဝတ်စုပ်ကြီးစုပ်ပြီးမှအဲ့လိုမျိုးတုတ်တဲ့ခါကျတန့်စင်းတဲ့ခါကျတော့သူတို့ထက်ဒီကြီးကြီးနဲ့ရောင်းပြီးမဲ့ကိုကဒါမဝယ်ချင်ဘူးတန့်စင်းတာ service better service service well So good. So well. So well. သူတို့ကစီးပွားရေးအမြင်ရှိတဲ့မျိုးရိုး business team Business minded. Actually, genes or family background, huh? family background Or influence. Yeah. they are very mean in business
Meat business. They are mean. No talk, no money, no talk. Okay. Marketing and marketing. Marketing. They are good in marketing. Kind of marketing. They are good. Available place for marketing. They know they can sneak the market. Is it? Yeah. Is it? They know what do you call that? Business acumen. Advertisement marketing. Advertising. Marketing. They know how to market. Market driven. You see that? Marketing. Market driven. That means this is the market, I will go there. If Myanmar is open, we go there. If Myanmar open, the church will go there. ဒါကအခွင့်အခြေအနေအခွင့်အရေးကောင်းအောင်ကျွမ်းနေကြည့်ပြီးတော့ What else? ဘာတွေရှိသေးလဲ Oh, so you know already. No, give me $5. Okay, I want you to see this list. You select, since there are 21, you select 7 that you think important. ဒီ22ခုမှာ 7. အရေးကြီးတဲ့ခုနှစ်ခု We are talking about business. You select and then you vote. Okay, can you see? Let me go through. Buy low, sell high. 1. They are persistent. Number 2, they are persistent. They are consistent. They persevere in what they do. Number 3, they look for volume, big business. They don't do small business, if possible. Number 4, they don't waste time. Don't waste time is to say, okay, let's say concentrate. Don't waste time. Concentrate on the business. That's why you tell them about church. They say no time. Number 5, they are hard working. Number 6, they service well. Okay, cross this out. Service well. Okay. Number 7, they do things cheap and affordable. Number 8, blessing of ancestor. They get blessings from ancestor. We get blessing from God. Okay. 9, but is it true they get blessing from ancestor? Yes or no? Yes. From father, Father. at least. Well, from the dead. Not from the dead. Not Not from the dead. necessarily. Number 9, they are united. They help one another. Number 10, they are skillful. What they do, they can do well. Okay. Number 11, they like to copy what is successful. Copy success. Okay. Number 12, they have a network where they can get credit, money. Number 13 is in their genes or in their family upbringing, background. Number 14, they value add. They know how to value add. Number 15, their goal is very focused, making money. Number 16, business minded. Number 17, they are afraid to go hungry. They are afraid. Failure. Yeah, Failure. scared of failure. Okay. Number 18, they are hospitable, they like to smile, they are friendly service. Number 19, they will do any job that makes money. Number 20, they are mean. Number 21, they are market driven. Okay, 7, each one of you think which are the 7 most important ingredients. ဒီကအရေးကြီးတဲ့ခုနှစ်ခုပါဘုထင်တာအရေးကြီးဆုံးခုနှစ်ခုပါပါတယ် Okay, 3 minutes. ခုနှစ်ချက် Out of 21, you choose 7. just number just write the number Just write the number. ဒီက number ကိုကြည့်လိုက်ပါဒီ Do you number understand the English now?
Okay, everyone. This is your assignment. For 3 minutes. ရေးကြီးတယ်ဆိုတဲ့ခုနှစ်ခုနံပါတ်လေးပဲရေးလိုက်နော် 3 မိနစ် 2 မိနစ် 3 မိနစ်အချိန်ရတယ် Say hi. Also first. 7. And we will go. Do they understand? I don't see anybody writing. ခုနှစ်ခုရေးပါနံပါတ်ခုနှစ်ခုနံပါတ်မရေးမယ်နောက်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာပြန်ပြီးတော့ပါနော်အရေးအတွက် vote ယူမယ်ပေါ့ဘယ်ဟာကဘယ်နှချက်ရလဲအရေးအတွက်နော် statistic စီးရင်ကိုပြုစုခြင်း Choose 7 out of 21. ခုနှစ်ခုပဲနံပါတ်လေးမှတ်ထားပါဒါနောက်ဆွေးနွေးပြီးတော့ vote လုပ်နော် Who needs paper? Where is my book? You all wrote your name, your number. Yes. ကျွန်တော်တို့လည်းနောက်ကျတဲ့ပြည်ဒီကမှာဒါကျွန်တော်ဆက်ကြည့်အဆောင်ဖြစ်တယ်နော်။ကိုဒီနဲ့ခင်ဗျားတို့ဖုန်းနံပါတ်ခင်ဗျားတို့ရဲ့ email အားလုံးကြိုက်တယ်ကျွန်တော်ကြည့်ပြပါကျွန်တော်ဆက်ရှိရောက်ထိဆရာသားဆိုင်မော်ထိနော်။ဆောင်းတော့ဒီမှာဥဒ္ဒါရှိတယ်ဒီကကျမနာမည်နဲ့ပုံမှန်နောက်ကျမရတဲ့ပုံကိုရတော့ဆရာကျတယောက်ကိုတင်တန်းချင်း9000ခောက်ခိုင်းတယ်I think not how much in row ASI fund to that you know we do that The treasurer is yeah let's Please collect $5. Not tell you what to This is a nice project for ASI. Huh? Yeah. Before you even meet, there's already one project. Ready? So that You got your 7? I think I can cook Jimmy Lade. Other family we have. But that you know so the bench Somebody. Number 3. 43. Yeah. 12. Oh. How by no how Jim up on the yard now the Pekka Jim up on the now the China now number 3 ကတော့ရွေးရှိတယ်အလုပ်တစ်ခုကိုဟိုစိတ်တော့မကြလွယ်ဘူး။အောင်းနေတဲ့အချိန်ဒီမှာဟန်ပြီးတော့ပါတယ်။သူတို့ကအရေးအတွင်းကောင်းအောင်ချက်အရေးအတွင်းများထုတ်နေတာ။ဒီလိုတော့ပုံစံပြီးနောက်နံပါတ် 4ကတော့အချိန်ကိုလုံးဝမဖြစ်ဘူး။ရနိုင်တဲ့ခွင့်ရကိုစော့ပထားတယ်။နောက်နံပါတ်ဒီမှာဘာသာပြန်ပြပါလဲဆိုတော့ခုလေ နံပါတ် 5 ရောက်ပြီနံပါတ် 5 နာဒီစားတယ်နော် hard working ဆိုတာဝိရိယကောင်းတယ် Number 7 is cheap, affordable. We like to ဒီလိုကဈေးသက်သက်သာသာနဲ့လူတွေတက်နိုင်တဲ့ဈေးနဲ့ 8. လို့လုပ်တယ် They have the blessings from their parents and မိ ancestors. ဘတွေရဲ့ကောင်းကြီး မိဘအမွေ မိဘအမွေ Number 9, they are united. They work together. ဘိုးကတော့သူကပုံကြောင်းအဖွဲ့အစည်းပေါ့နော်စီလုံးမှုနဲ့ Number စစ်စစ်လုံးလုံးနဲ့တူတူလုံးလုံးတယ် Number 10, they are skillful in what they do. လုပ်ဆောင်မှုကကျွမ်းကျင်မှုလည်းရှိလက်ရကောင်းတယ် Number 11, they like to copy other people's success. ခြားအောင်မြင်တဲ့
ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုသူကတူယူကောင်းအောင်တူယူတတ်တယ် Number 12, they can get credit terms. They have a good network. ဒီလိုခြေတရားတရားကိုကူညီခြေ People can give them products and pay later. ကျိုးတင်ပေးတယ်နောက်မှပတ်စံကောက် Number 13, ရင်းတာ business is in their genes ဗီဇ or in their family tradition. မိသားစု Number 14, စင်လာမှာကျွမ်းကျင်တယ် they like to value add. ဘုံပစ္စည်းကိုကုံကျော်ကုံချမ်းတွေကုံကျော်ဖြစ်အောင် Number 15, their goal is money. ဒီကငွေကိုလည်းအရန်တန်ဖိုးထားတယ်မရ Number 16, ငွေ they are business minded. လုံငန်းကိုလည်းကျွမ်းကျင်လုံငန်းကိုနားလည် Number စီးပွားရေးစိတ်သက် 17, they are afraid to lose. They are afraid to go hungry. ရှုံးမှလည်းကြောက်အရှုံးကိုကြောက်တယ်ညမှကြောက်တယ် Number 18, they hospitable, they smile, they have friendly service. အရှိကတော့ယူငါလည်း Number ခေရင်း 19, နှီးတတ်တယ် they do anything, any job that makes money. 19ကတော့ပတ်စံရမယ်ဆိုရင်အများဘာမှမဆိုလို့ Number 20, they are ruthless, mean. ပတ်စံရမယ်ဆိုရင်ပြတ်သားတယ်ရဲရဲလို့ When it comes to money. ဝိနည်းပတ်သက်ရင် Number 21, they are market driven. ဈေးခွက်ကိုလည်းအောင်းရှာတယ် So pick 7 you think is the most that makes them successful. And we will vote. Very good. Huh? Very good information. Good information. Information that what? information ဟက် There. ဒီပဲကင်ထားဒီမတောင်း Okay, ready? To vote? Survey and research. Survey and research for the market. Research. Survey and research for the business. Now we market driven. Is it? Research, yeah? ဈေးကွက်ကိုနားလဲ That's very good. Ready? Ready to vote? ကဲ All have 7 ready? ခုနှစ်ခုနော်အားလုံးခုနှစ်ခုရွေးတာပြီ Why I ask every one of you to choose so you can remember better. ဘာကြောင့်ရွေးခိုင်းလဲဆိုတော့လေခင်ဗျားတို့ပို့ပြီးမှတ်မိအောင် The difference between 4 and 5. 4 and 5. Hardworking, they don't waste time. It's similar. Yes, it's similar. So we will put it together. Huh? 4 and 5 is together. Anything else needs to be together? Okay, ready to vote? လုပ်မယ်တင်ပြအောင်နော် Let's see how good are you in picking the 7. 11 6 No. I just say you raise your hand when you have put that as huh? ခင်ဗျားတို့ Who ရွေးထားတဲ့ think နံပါတ် buy and sell, buy low, sell high is very important. တစ်ကိုထည့်တဲ့လူရှိလား Come, somebody come. လက်မြောက်ပါမယ်ဒီပဲ Raise ရှိ your တယ် hand. Come. မှတ်တယ်မှတ် 9. โอเค Number 2. Who think persistency is one of the secret ingredient? Neon. ဒီ Keep your hands up. 14 14. လက်တွေနဲ့မြင်အောင်ညောင်း Who thinks they like to sell a lot? Quantity, volume is one of the secret. ဘုံဘလောပဲရောင်းတယ်ညမြအရေး Quality control. No. Not Quantity. Quantity. quantity They like to do as big as possible. Volume. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? They don't waste time. They're hardworking. hard working တော့ကြိုးစားတယ်ဒါပါပဲ 1, 2, 3, 4, 5.
24. 26. Number 3. 26. Number 3. Four. Number 4. Number 4. No? Clothing, they like to do things that are cheap and affordable as a secret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ဒီတက် 7, တက်လာ 8. တာနဲ့ဒီတက်နိုင်အောင်လုပ်တယ် Saya ke jauh sana kita tak. 8, Jauh dia ni. 8. Clothing, it's important, the blessings from the parents and ancestors. 3 番目 Saya ke. 4 3. 3 only 3 Okay. Unity, they work with one another. ဒီကစီးလုံးနဲ့နော် Cooperate ni. ပူပေါင်းလုပ်ဆောင်တယ်တရုတ်တွေကပူပေါင်းလုပ်ဆောင် 25 Fine. Skillful. What they do it well. They know inside out. ဒီကကောင်းကောင်းလုပ်တယ်နော်ကျွမ်းကျင်တယ် 19 They like to copy successful things. Success. တူခုတက်တယ် Kalau orang ni, aku. တူခုတော်တယ်တူခုတော်တယ်သဘောတူလို့ခင်ဗျာ6 They have a good network. Who thinks they have a good network that can give them credit, give them products. only 4 The business is in their genes or in their family. usually that business knowledge Who thinks the value add is what makes them successful. 3. Their goal is money. 1 Very focused. 3 3. 4 Business minded. စီးပွားရေးအနောက်ကြီးရဲ့ Ah, ni kau tu lah. 11 Aku lihat. 12 Kamu. They are afraid to go hungry, afraid to lose. 5 စီးတယ် Hospitable, they smile, they are good, friendly service. 7 They do anything that makes money. 8 9. 9 They're mean. Nobody. 1 2 Adding up. Three. 3. 4 4. Go. Oh ya. There we go. Number 21. They are market driven. Secret. 9 10 Without 11 12 13 Okay. So let's see, This is, we don't waste time. Very high, You're skillful in what we do. What else? business mind. number Persistent. number 20 Unity. Number 25. number 4 number 8 Their market driven. What
What else? Student-minded. Business-minded. Anything above? Milo, sell high. No. Huh? That's it. So it's this one. Do you agree? 1, 2, 3, Can you write that down? 5. Number 1 is they don't waste time. They are hardworking. Huh? They don't waste time. Then they have a network. They're united. Then this is number 1. Huh? Number 2. Number 3 is they're skillful in what they do. Number 4. 13, 14, persistent. 14. Number 2. Oh, they're persistent. Then Marketing. 31. marketing. Yeah. 5, 6. Yeah, business-minded. And I know the same. you know how to buy low and sell high. Okay, one more vote. Out of this 7, you choose 3. ဒီခုနှစ်ခုတည်းကနေ3ခုဒီ3ချက်ပြန်ရွေး Okay? နောက်တဲ့ပြောမလဲ You need him to repeat what is the 7. ဒီခုနှစ်ခုပါနော်ဒီမှာခွင်းထားတဲ့ဒီခုနှစ်ခုဒီအောင်နဲ့ခွင်းထားတဲ့ခုနှစ်ခုတည်းကနေ3ခု3ချက်ပဲဘယ်အောင်မြင်ခြင်းပတ်သက်တဲ့ဒီသွေးတွေပေါ့နော် Choose 3 top you think very important. Out of 7. ဒီချက်တွေပေါ့နော် So our main focus is without capital. Without capital. Yeah. No, when you figure this out, you know how to do that. Yeah. ဒီဘက်ကနေဒီဘက်ကိုပြန်ချိတ်ဆက်ပြီးတော့ Ready? 3 out of 7. ဒီခုနှစ်ခုကနေ3ခုပဲနော်သူက3ခုပဲပြန်ပြီးတော့ဘယ်ညာဖုတ်ယူ Actually, I'm surprised. Burmese know how to do business. Much better than the rest of the classes I conducted. Just know. Huh? Just know. Just know. It's a good start. The list is one of the best I have seen. That's a good compliment. Huh? Because we live very close to Chinese. And India. India. You have the best of both worlds. Okay, ready? Who thinks buy low, sell high is very important? Raise your hand. You have only 3 votes, yeah? Each person. လက်ထောင်ပေးပါတဲ့ တရားကို3ခုပဲနော်ယူရတာဖြစ်တယ်3ခုပဲ Only 1. 2 ပါလား Two. အမှတ်ဒီအပေါ်ကဘက် Buy low, sell high. ဂျစ်ပေါ်ပေါ်နဲ့ရောက်ပြီးတော့အမြင့်ကြီးတဲ့တနေရာမှာတင်ရောက်တယ်။တနေရာရှိတယ်အဲ့ဒါကြီး လည်းလည်းထောက်နေတာ Raise high, raise high. 1 2 3 4. 4 ဒီမှာပါ 4, huh? 5 with 5 Right. Who says persistent is very important? ဒါကိုထည့်ထားတဲ့3ခုပဲညောက်ပါနော် ဒုက္ခပဲလို့ခေါ်တယ် 3ကပဲညောက် 7 8 Who says they don't waste time? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 They're very focused. 19 Who says they are market driven? 1 2 3 4 5 6 7
7. Who says they help one another? They are united. ဘယ်လိုကိုနေကြတယ်ဟိုခဏနေနော် မြောက်တာဒီလို 16. 16. Who says they are skillful in what they do? ကျွမ်းကျင်တယ် They are very good at business. 10, 11. 11. Who says they are business minded? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Actually, this and this Similar. in the G. Same, huh? Yeah. 7, huh? Yes. Okay, everybody has voted. What is number 1? This one. Don't waste time. Number 2. They have a strong network. Number 3. Number 3. This one. They are good at what they do. Skillful. Number 4. Yeah, persistent. 3. It's already 3. Yeah. Number 4, they are persistent. And this business-minded, market-driven is actually the same. Number 5. You got that down? You wrote that down? You agree? Your voting is accurate? ဒီကြိုင်လား How many of you think your voting is accurate? Together. ဖွဲလိုက်ဒီလိုကိုရွေးပြီးတော့လက်မြောက်တဲ့အရာမှန်တယ်လို့ခဏ This ranking. ဒီအစင်လိုက်ပါလား Okay, don't waste time. Number 1. Yeah. It's okay. They're very focused, yeah? ဒါပြောဦးတာဖြစ်တယ် Number 2, ဒီလိုစီ cooperative they are cooperating with one another, united. စီလုံးပြီးတော့ဖွဲ 3, skill လုပ်တယ် skill they are good at what they do. Number 3. Number 4, they are persistent. And number 5, they Business-minded. business-minded. Yeah, market-driven, buy low, sell high. She said similar. You are correct. Give yourself I'm impressed. Very good. အားကြနော် လည်းထင်ကြီးပါခင်ဗျာ Myanmar will do very well in business. မြန်မာပြည်သားတွေလည်းစီးပွားရေးကိုကောင်းကောင်းလုပ်နိုင်တယ် You only know, yes but knowing is first thing, huh? Doing, doing is very important. သိတာအရင်ရေးကြည့်တယ်ဆိုတာပထမခြေလမ်း Let's go on first. In my experience, I term business drive to succeed as one of my ဒီလိုကောင်းတာ drive လို့ခေါ်တယ်အောင်မြင်ဖို့အတွက် drive သုံးယူတယ် D stands for divine blessing. This is Christian businessman. Okay. ဒါတော့ခရိယန်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်တယောက်အနေနဲ့ Of course, ကျွန်တော်ရဲ့ဆောင်ဖို့လားဦးစားပေးလုပ်ဆောင်တဲ့ if you don't have God, you need the help of everybody in that world, huh? And you need your parents. ဖရားကို Divine blessings and guidance. ပြီးပါ Number 2, resource available. ဒုတိယတစ်ခုကတော့ရှိမဲ့ Actually, it's not in order. It's just to come up with the word drive. Huh? drive I stand for idea that is profitable. တတိယတစ်ခုကတော့အကျဉ်းဉာဏ် character. E stands for energy to ကျင့်စရိတ် persist တာဒီကြီး and succeed. နောက်ဆုံးကတော့တကယ်စွမ်းအားပါ
Let's go through one by one. D, divine blessing and guidance. Chinese has a saying, 人算不如天算. Let's repeat after me. 人算不如天算. What does it mean? 把这个 Run means people. You, me, run. ဒါလူကျွန်တော်ခင်ဗျားနဲ့ Swan means calculate. ဒုတိယကတော့တွက်ချက်တွက်ချက်ပြီးတော့ Man calculate. နဲ Pu means not no. Pu lu means not equivalent. မဟုတ်ဘူးနောက်တစ်ခါမညီမျှဘူး Not equivalent to tian. ကျင့် Tian means heaven. ကောင်းကင် This is Chinese saying. ဒါတော့တရုတ်စကားပုံ Man's calculation is not the same as heaven calculation. လူရဲ့တွက်ချက်တာနဲ့ကောင်းကင်ရဲ့တွက်ချက်တာမတူဘူးတဲ့ There's a Bible text for this, Pastor. ဒီအတွက်ကျမ်းစာကျမ်းချက်ရှိ Similar. လူရဲ့အချမ်းစီနဲ့တရားရဲ့အချမ်းစီနဲ့ What you in prophet. In prophet. သုတ်တန်ကျမ်းထဲမှာ You remember, Pastor? In prophet. Verse 1. Huh? 27 verse 1. 27 verse ပြော 1. ပြရတယ်သုတ်တန်55ရာ from prophet From prophet has a similar quote. similar but what she mentioned is from similar from Isaiah Isaiah, what does Isaiah say? like God's thinking is higher than Okay, good. Yes, ဒီရှားမှာလည်း God's ရှိ thinking is higher. I think that's the one. Yes, in Isaiah. Yeah. Isaiah As far as the heaven is higher than the earth higher than the earth. So Chinese has this saying, 人算不如天算. Let's Here we repeat are again. saying, okay. 人算不如天算. One more time. 人算不如天算. And it's true. ဒါမှန်တယ် Whatever we calculate, ကျွန်တော်တို့ဘယ်လောက်ပဲတွက်ချက် if heaven don't bless, ကောင်းကင်ဘုရားအကောင်းကြီးမပေးဘူးဆိုရင် you'll be the Ecclesiastes 26, the sinners. ဒါလေးဒေသနာကျမ်း You will have a hard time. ပြစ်တာနှစ်26နဲ့အပြစ်သားလို့ဖြစ်တယ်အခက်အခဲနဲ့ပဲတန်တရား Because Ecclesiastes 2:26, for God, let's repeat again. For God given to a man that is good in his sight, wisdom and knowledge and joy. But to the sinner he giveth to travail together and to give up, that he may give to him that is good before God. So sinners' money goes to who? Those who are good in God's sight. This is important. 人算不如天算. Resource available. If you have no money, ရှိတဲ့အရင်းမြစ်ပတ်စံမရှိရင်တော့မှ what type of resources do you have? ပတ်စံမရှိရင်ဘာအရင်းမြစ်တွေရှိ What kind of resources you need? ဘာအရင်းမြစ်တွေခင်ဗျားတို့လုပ်တယ်လဲလုပ်ငန်းစဖို့ 6M. M6 လုံးလို့ If you have all 6M, very good for you. ဒီ M6 လုံးရှိမယ်ဆိုရင် Very hard for a beginner to have all the 6M. အစသမားတွေကတော့ဒီ M6 လုံးစလုံးရှိဖို့တော့ဖြစ်ပါတယ် First M is material. ပစ္စည်းကုန်ကျန်းလို့လေ If you don't have material, you cannot sell anything. အဲ့ဒါဘာမှဖြစ်လို့ဆိုရောင်းရ Even in the internet age, you still need material. You need the program, the software. ခေတ်မှာတော့ခင်ဗျားတို့ရောင်းဖို့ program တွေ Market, number 2. ဒီ You ဟာ need a market. No market, ဈေးမရှိ no money. No market, no money. Cannot sell ဆက်နေ anything. ရှိဘာမှရောင်းရအောင် Number 3, manpower. လူသားအရင်းမြစ် You need a team to work together with you. Right? ကိုယ်နဲ့အတူတွဲလုပ်မယ်လူသားအရ That's င်းမြစ် what it means by manpower. Number 4, you need money. လုပ်ထားတော့ငွေ But many times when you start, no money. ခံပြန် But if you have, very good. If you don't have,
you still can. Number 5, machineries. You need your tools. Set the career, machines are career. Even sometimes it's just a wallet. You still need a wallet. Put your money in. You need your mouth sometimes. Huh? Machineries. Number 6, management skill. You need to know how to manage business. So this 6M is very important for business. If you have all 6, you will do very well. Let me ask you a question. Now, again, choose 3 you think is very important if you have no money. So obviously, don't choose money, huh? If you want to start a business, no money, what is the 3 most important out of 6? No, write it down first. 3 out of 5. Money about 3. It's very important. I get machinery management. Don't say yes. We will help. See how good you are. There's no blue one. Okay, ready to vote? Who says number 1? Material is very important. You see, go you see you are. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. ပြန်ကြည့်မယ်နော်အပြည့်လုပ်ပြီးရပါမယ် 22 yeah 22 no 22 okay 22 Big more than that. Raise your hands again. ပြန်ထောင်ပါတဲ့ပုံပြလိုက်တယ်တင်းတဲ့တောင်းဝေးနာ6ခုရှိတယ်ဇန်နီးပါလို့အဲ့တော့ပါပဲ23 Okay, who says market is very important? Sequence. ဒီတောင်းဝေးနာ6ခုရှိကိုWho says manpower is very important? To have workers. 10. Who says money is very important? Money. Okay, one more. I already say money should not be the situation. Okay, machinery. Equipment. 5, 6, 7, 8, 9. Who says management is very important? This is where you fail. How many? 31. 31. This is why you fail. Okay. You think management is number 1. Number 2 is market. Number 3 is material. Why? Tell me why you think management is very important. Management We're talking about startups.
လုပ်ငန်းကိုစဖို့အတွက် Start with it. Find some you want to start a business. ပတ်စံမရှိဘဲနဲ့စဖို့အတွက် Most of you think management is very important. အများစုက management ကရေးကြီးတယ်လို့ထင်တာ Why? ။ဘာကြောင့်လဲပြောပါလက်တွေပြပါ Explain to me. Explain to me. လုံးဝလုံးဝရရဒီလုံးဝလုံးဝရနားဆောင်ဝဲအရာကိုလုံးဝဆိုတော့ manage ပြီးတော့ပြီးအောင် Planning, management. planning in order to start you must know information then Can you start? you start Any more? yeah ဘာပြောကြရှိတယ် Why? Why you think so? Did you raise your hand? Why? ဘာကြောင့် Why is number one? Why the means saying this is number one? မြန်မာပြည်သားတွေကဘာကြောင့် management အရေးကြီးဆုံးလို့ထင်ကြပြောပါလက်မြောက်ကြ အားနည်းလို့ပေါ့အများအားဒုက္ခရောက်တယ် always in trouble and they are weak Did you raise your hand? Why you didn't raise your hand? ပထမဆုံးလုပ်လို့ဆိုလို့ရှိရင်ပတ်စံနဲ့မရှိဘူးဆိုတော့ကိုတယောက်တည်းဖြစ်မှာဟုတ် yes and initially you will be the only one to start no money so man မှာရပါဆို So management is not needed. You will start also. Why? တယောက်တည်း Did ဆို you တော့ raise your hand? you manage လို့ Did you raise your hand? Management is important. ဒီနံပါတ်နောက်ဆုံးတစ်ခုမှမြောက်နေတာတဲ့ that's all was ကိုကဲလို့ ကိုကဲလို့မြောက်တယ် yeah he raised He raised his hand. Why? ဘာကြောင့်ကိုကဲမှုကဘာကြောင့် ကိုကဲမှုမရှိတော့လူတစ်ခုမှမဟုတ်ဘူး without proper management no discipline no success So you are talking about management of a team or management of အဖွဲ့ yourself? အဖွဲ့ကိုဥဆောင်မှုလားမကိုကဲမှု ကိုကဲပြီးအဖွဲ့ကို အဖွဲ့ ကဲ ကို first you manage yourself then your team members ကျွန်တော်ကခုဒီမှာနေပဲမနေ့လေးလာနေအားလုံးဆိုတော့ဒီကတန်းနေရတယ် so at 4 o'clock 4 a.m. in the morning he command his 5 hours. ဆက်ကောင်းတော့စီရောစီသေးလားဘာလဲ Okay. That is not management. That is management of yourself. Huh? okay အကုတ်ကိုထိန်းတာ You heard what he said? Repeat. ဒီပြောရတာ ပထမဦးဆုံးပတ်စံလည်းမရှိဘူးလူအင်အားလည်းမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ပထမဦးဆုံးကကျွန်တော်ဆိုရင်တော့ပုံချမ်းတွေကျွန်တော်ရှာစကားပြောတတ်အောင်ဒီချင်းနေမှာစကားပြောရမယ်လို့ပြောတာဟုတ်ပါဇက်နဲ့ပြောလို့ပြောဆိုတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပုံချမ်းရှာဈေးကွက်ရှာအဲ့ This and say, first you don't have anything, so you need to have some material to sell your goods, and to use your verbal skill, machine to sell or advertise or You agree or not? Yes. I think you have been subject to military government too long. ခင်ဗျားတို့ကတော့စစ်အုပ်ချုပ်ရေးအောက်မှာအကြာကြီးနေခဲ့ရလို့ Military government manages very well. စစ်အစိုးရကကောင်းကောင်းဖိနှိပ်ပြီးတော့အုပ်ချုပ်စီမံ That's why all of you have so high this vote. I was surprised. ဒါကြောင့်အဲ့ဒါကိုရမ်းထင်ကြီးပြီးတော့လည်းမင်းအများဆုံးပေးထားတယ် So get rid of that if you want to do business. ဒါကြီးကိုခင်ဗျားတို့အုံနောက်ထဲထုတ်လိုက်ပါ It's not an essential ingredient. Because you run your own business, you are yourself. Like what you ဒါ said. ကကိုယ်လုပ်ငန်းကိုလုပ် When you start a business, you have nobody else to manage. ညာရဲ့တပည့်သားသမီးတယောက်မှမရှိ Unlike the army, manage the whole army. စစ်တပ်ကတော့အုပ်လိုက်သိမ်းလိုက်อยู่ကုတ်ကြရ So, you understand? ဘာပါ So, get rid of that. ဒါကြီးကိုဖြတ်လိုက်ပေးထားလိုက် So we come to these two. Which is more important, market or material? material Okay, let's vote. Let's vote. One vote, huh? Who thinks material is more important than market? Let's vote. ဘွားဟာအောက်တဲ့ဟာနဲ့ကိုရေးကြီးတယ်ထင်တယ် material Who thinks material is more important than 1, market? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
15. Who thinks market is more important than material? Raise your hand. Market, market, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 15. One is not voting. There was 31 just now. Who is the 31? Who did not vote? You cast the voting. You cast the deciding vote. Who is the one who did not vote? There was 31 of you. Market, You're not so sure. You cast the you didn't vote. So which one? Market. Go for market. Wrong. Okay. That is a wrong decision. So you're almost there. This tells me you're almost there. Both are very important, but one is more important than the other. If you don't have material, there's no market. If you have material, you can look for market. You can go Europe. You can go to India. Correct? Understand? If you have a market and you don't have material, what are you going to sell? Go holiday. Borrow money, go holiday. Yes, and that is No market. Yeah. Go Singapore. If we don't have market, we can do anything. If there's market, if we don't have money, we can borrow some money from someone. We can still make business. So we don't have market, how can I do the business, right? Even we have market. The Chinese don't think this way. That's why you don't get to start. Market is very busy. You say, let me explain. How many population in Myanmar? 43 million. How many in Rangoon? 57 million. 5 million. Why Chinese still come here? No market, they say. Right? You say no market. Our topic is very big in it. There is no money. How we do start to do a business? Yeah. So I'm telling you, I'm teaching you. Okay. You need the material first. Okay. Sir, how do you get the material? Sir, what do you need? Tomorrow. What? Give me something. You need to buy tomorrow. Food. Huh? Rice. Rice. There's no rice in Myanmar. So where do I get rice? Where do I? Where rice is? Then I say, okay, there's rice. The thing is, like at present, if you know the market, you can always look for the material. Okay, correct. So that is, you have a market, the market is always there. When there's people, there's market. You agree? There's how many million? 5 million. Let's see. 57 million population. 50
Seventh-day Adventist Church can be here or not? ဒီမှာစနေသေးရှိနိုင်မလား Can you have 5% Seventh-day Adventist? 900ခိုင်နှုန်းစနေသေး How many millions is that? 5% of population. Can you capture 5% of Myanmar? မြန်မာလူကြီးရဲ့900ခိုင်နှုန်းစနေသေးဖြစ်အောင်လုပ်တယ် 250,000. 5% is how many? 5% is last year 11 million. 3 million Is it possible? not sure right now Because you don't have material. You think you don't have material. You think the material is lousy. တော့ကိုကိုပစ္စည်းရတယ်ညံ့တယ် You think the gospel is people don't like, don't want. ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့သတင်းစကားတွေလူတွေကမလို့ရှိဘူးလို့ခင်ဗျားတို့ထင် Agree? ဟုတ်လား In Buddhist country, nobody wants Christianity. ဗုဒ္ဓဘာသာတိုင်းမှာဘယ်သူမှခရစ်ယာန်သတင်းစကားမနားထောင်ချင်ဘူး Some more, Seventh-day Adventist, Sabbath keeping, terrible. စနေသေးတွေဥပုသ်ဆောင်တယ်ဥပုသ်ဆောင်မှုတွေလည်းပြောနေတယ် Cannot eat pork. Oh, ဝက်လဲ terrible. ဝက်လဲစားလို့မရဘူးဆိုတော့ No seafood. ကြီးကိုမရှိတာလေး Must go to church every week, one day. Cannot work. Terrible. တပတ်ကိုတည်းရဲ့ဘုရားကျောင်းသွားရမယ်အလုပ်လည်းမလုပ်ရ So ဘူး in all your mind, you think. ဒါခင်ဗျားတို့ထင်တာခင်ဗျားတို့ရဲ့အဝေးမှာ Am I correct? ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့ပိုင်ဆိုင်တဲ့ပစ္စည်းကို Agree? That's why you say cannot 11 million. Not possible. ဒါကြောင့်များလာဖို့ကမဖြစ်နိုင်ဘူး But businessmen don't think that way. ဒါပေမဲ့စီးပွားရေးသမားတွေအဲ့လိုမတွက်ဘူး Businessmen think, wow, big business potential. နော်စီးပွားရေးသမားအကြီးတာ 47 million people. ဒီမှာလူကြီး48သန်းလောက်ကစနေသေးမဟုတ်သေးဘူးထားပါ How can I start the business? How can I have 5% of the market? 900ခိုင်နှုန်းဈေး What product do they need? သူတို့ဘာတွေလိုလဲ How do I tailor my product to suit? သူတို့လိုအပ်ချက်နဲ့ကိုက်ညီအောင်ကျွန်တော်ကိုယ့်ကိုယ်ပစ္စည်းကိုဘယ်လို That's not ထုတ်ပြီး Chinese စ thing. ထုတ်လို့ But you think 47 million people, all Buddhists don't want Christianity. ကျွန်တော်အားလုံးကအများကြီးပဲခရစ်ယာန်ကိုမလိုချင်ဘူး That's your thinking. ခါလီကျွန်တော်တို့ရဲ့ Chinese don't think that way. အဲ့လိုမစဉ်းစားပါနဲ့ Chinese think 47 million people, I have a market already. Let's see, how can I sell to them? တရုတ်ကဘယ်လိုစဉ်းစားလဲဒီလောက်များတယ်ဈေးကွက်ရှိပြီးပါရောဒီလိုတွေဘာလိုအပ်လဲ Material. အဲ့ဒါကြောင့် market အရင်ကြည့်တာပါဆို So they look for market. Market is everywhere. Market is Singapore only have 4 million people. စင်ကာပူမှာလူ4သန်းပဲရှိတယ် Huge market. ဈေးကွက် 4 million only. You Rangoon already have 5 million. ရန်ကုန်မြို့ကလူ5သန်းရှိ Whole Singapore country only 4 million. စင်ကာပူနိုင်ငံလုံးက4သန်းပဲရှိတယ် It's number 1 country in Southeast Asia. ရှစ်တောင်အာရှမှာအချမ်းသာဆုံးတိုင်း Because Chinese are running it. တရုတ်တွေကမှစီးပွားရေးလုပ်နေကြတယ် Yes, sir? Get it? Material. What does Singapore have? စင်ကာပူကမှာရှိတယ် You have stone. We don't even have stone. ကြောက်တောင်မရှိဘူး Even water. You have gold. We don't even have gold. Even water we have Malaysia. မလေးရှားကမှရေကိုဝယ်သုံးတယ် We have nothing. စင်ကာပူမှာဘာမှမရှိဘူး Manpower. We have manpower. လူသားရင်းမြစ်ရှိတယ် But when the country got started, the manpower is rioting. Fighting. တိုင်းပြည်စထူထောင်တော့လူတွေကအချင်းချင်းပဋိပက္ခနဲ့အငြင်းပွားနေကြတယ် So they start the national service. I mean, Every man, people go to national service. Discipline. That's စစ် why သားတွေအကုန်လုံးရတယ်စီကံပြည့် 11 management. Oh, number 1. စစ်တပ်မှာဆိုရင်တော့ဒါဆိုပုံသွင်းတယ် Now, material. You understand now? Material is very important. More important than market. Because if you have a product to sell, ထုတ်ကုန်ကဈေးကွက်တဲ့ပုံရေးကြီးတယ်အဲရောင်းစရာကုန်ရှိပြီဆိုရင် market is, ဈေးကွက်မှာရှိလဲရှာလို့ရတယ် and you sell. မရောင်းမယ် If you have a market,
and you have no material to sell, you think you don't have material to sell. ခင်ဗျားတို့မှာ market ကြီးရှိပြီးရောင်းစရာကိုဘာမှမရှိဘူးဆိုရင် You cannot sell, nothing to sell. ဘာမှလုပ်ငန်းဖြစ်မှာ That's why Chinese, my father say, when Chinese businessmen look at the street, it's go it's gold, everywhere is paved in gold. Like that. ဒီကလမ်းကိုကြည့်လိုက်နေတာ Because their concentration is, the number one is money. Okay. လမ်းကိုကြည့်ပြီးတော့ So they see gold everywhere. လုပ်ငန်းလုပ်လို့ရတယ်နေရာတကာမှာရွှေရှာလို့ရတယ် That's why one generation, it can be number one. မျိုးဆက်တစ်ခုတည်းမှာပဲအောင်မြင်တဲ့အခြေအနေ Yeah. ဒါကျွယ်ဝမှုမှာ So you got it, huh? Number one is material. နံပါတ်1ကကုန်ပစ္စည်းတွေနော် Then what is number three? I already tell you this is not number three. What is number three? Manpower. One man show. What manpower? He has to carry 5 hours, 6 hours every day, huh? To go India, come back. What manpower? One man show. ဒီကတယောက်တည်းပဲ Machinery. yeah You must have something. Then just now we talked about skills, right? You must be good in what you're ကျွမ်းကျင် doing. မှုတွေရှိရမယ်နားလေတက်ကြွမှုတွေရှိရမယ် Got it? 1, 2, 3. So number one is what? Number two? Okay. Number three? Machinery. Is this worth more than $5? Yes or no? yes Yes, raise your hand. $5. Make sure you don't cheat, huh? Hey, နေနေ so ASI can start without money. Okay. You see how ASI can start without money? yes I do ပတ်စံမရှိပဲစနိုင်တယ် Right? Only need your mouth. One person's mouth. You get how much ဒီ already? ပဲရောက်လို့ပတ်စံပဲလို့ No need money, right? ပတ်စံလို့ I have material to offer to you. ကျွန်တော်ကရောင်းစရာလုပ်ရှိတယ် I have your market. ဒီမှာဈေးကွက်ရှိတယ် I know my skill. ကျွန် I တော် know my ပြောတယ် experience. ကျွန်တော်ရဲ့အတွေ့အကြုံလေးတွေပြောတတ်တယ်တက်ကြွမှုတွေဝင်လာနိုင် No money needed. ပတ်စံလို့ Understand? Yes. Get it? Okay. Idea. is that he said the way you talk it isn't it manpower No. Manpower means other people, your staff, your people. Okay? manpower ဆိုတာတော့ Assistant. Only when you start, you get better, you start employing people. ဟိုလုပ်ငန်းအောင်မြင်မှလူငါးဘူး Then you start needing management. လူတွေလာမှလည်းကုကဲမှု management University of the world, just now I said it's like PhD. What was it? You know the head, the PhD, where, what kind of ဘာ head လို့ is ဒီ it? ကွဲပြီးဆောင်းတဲ့ဘဲကဘယ်လိုပုံစံ Soft or hard? Square or ဒေတာကိုဆော soft? င်းမလားပြောတာဘယ်လိုပြော Soft. You get knocked left and right, okay? Until it becomes soft. When you are a bachelor degree, it's very hard. ဒီဘဲကတော့တောင်းတောင်းကြီးရ By the time you get PhD, ဒီဘဲရတဲ့ you are crazy. Permanent head injury. Permanent head injury. What is that? PhD. head Damage. Permanent head damage. ဒီက PhD ကို permanent head damage ကောင်းကပေးရပါတယ်ပြတ်လို့မရတဲ့ဘုံတော့ပြတ်သွား Okay, hi. What time is it now? almost crap what is it Okay, hi. Very quickly. Idea. idea နောက် Some ideas are profitable. Some ideas are not as profitable. တချို့အကြံရန်အကြံတန်ဖိုးရှိတယ်တချို့အကြံကလည်းဘာမှတန်ဖိုး How do you generate ideas that are profitable? အကြံတွေကိုဘယ်လိုရအောင်ယူ Through ကြံတော့မြန်တယ် brainstorming. Through coming together. Just now you see how I went through brainstorming with you. ဒါဘယ်လိုဆွေးနွေးပြီး I တော့ asked you what do you think is the ingredient for successful? Just brainstorming. You all came up with idea and we vote on it. That's brainstorming.
ဒါဒီလိုစုပြီးတော့နော်အကြံကောင်းတွေကိုစုပေါင်းထုတ်ယူ You use that, you do better. များများလုပ်လေအကြံစုတိုင်းပင်လေအကြံကောင်းရတယ် Two sure ways to help your business to be profitable. အမြတ်ဆွမ်းရဖို့မှန်တဲ့နီလန်းတစ်ခုသေချာတဲ့နီလန်းတစ် You ခု want to know? အဲ့ပါလေ Two sure ways. သေချာတဲ့နီလန်းတစ်ခု If you concentrate on being the cheapest, ဘယ်ဟာဈေးသက်သာဆုံးနဲ့အကောင်းဆုံးဖြစ်မယ်ဆို money will flow in. Just now you We already can see one of it, right? ဘယ်ကနေပြောထားပါတယ်နော် So this is important. ဒါအရေးကြီးတယ် That's why they buy cheap, sell a bit more expensive. It's not very hard, right? ဈေးကိုလည်းတက်တက်သာသာနဲ့ရောင်း Okay. ရှင်ပြိုင်တဲ့ဈေးကိုဈေးကို Second idea. Think Idea. global, but act local. think global တဲ့ကမ္ဘာနဲ့ချီပြီးတော့ကြီးအကြံကြီးထားပြီးတော့လက်တွေ့ကြလို့ Most businessmen only think local. တချို့စီးပွားရေးကကိုယ့်ခွင်လေးဘက်ကိုကြည့် Let's say stone, huh? ကြေပြန့်မစင်တာ Myanmar people don't want to buy stone, no money. Military government, no money. မြန်မာပြည်မှာတို့ကပတ်စံမရှိဘူးကြောက်စိမ့်ကြီးမ So ဝဲ we နိုင် think only local. ကိုယ့်ရဲ့အခြေအနေလေးဘက်ကိုကြည့် They don't think global. ကမ္ဘာနဲ့ချုပ်ပြီးတော့ When they think global, ကမ္ဘာကိုချုပ်ပြီး when ကြည့် you ပါ go university, you think global. နော်တက္ကသိုလ်သွားတဲ့ခါကျမှလူကအမြင်ကျဲတာ By the time you come out of university, you scared. နော်တက္ကသိုလ်ကလာတဲ့ခါကျတော့လူကကြောက် Too expensive to start. Too many manpower needed. ရန်စီကြီးနေပြီးအများကြီးလိုအပ်မယ်စသည်ဖြစ် You don't dare to start. So you work for people. ကိုကမလုပ်တော့ဘူးလူများအတွက် 100 လာက years စားလုပ်တော့ Okay. လာကစားဖြစ်တော့ University grad, come out, work how much? 1 month salary? ဘွဲရတက္ကသိုလ်သမားလာကဘယ်လောက်ရတယ် $500. ဒေါ်လာ900 Businessman, start business, how much they earn? စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေကဘယ်လောက်ရတယ် Zero. ချေပါ3ညမရဘူး 500, zero. Right? Zero. 900နဲ့3ည Zero? Correct? Very little. Not enough for the food. အစမှာ You need စား rice ဖို့ and တော့မလောက် chili and soy sauce. ငရုတ်သီးနဲ့စားနဲ့ So which do you choose? စဘယ်ဟာကိုရွေးမလဲ You choose 500 because you graduate. နော်ဘွဲရတာနဲ့ဒေါ်လာ900ရတဲ့အလုပ်လုပ် Only primary, huh? No choice. Work for people, how much you get? Non-new grad. နော်ဘွဲမရတဲ့လူကလူများအတွက်အလုပ်သွားလို့ပတ်စံလာကဘယ်လောက်ရ maybe 100 100 less, maybe, huh? less than 100 Kuli gets paid how much? မတော်ကုန်ထမ်းသမားတယောက်ကဘယ်လောက်ရဝင်ငွေဘယ်လောက်ရှိ So he think. To be kuli or to do your own business? Say, you kill yourself. ဝယ်မရဘူးဆိုရင်အလုပ်လည်းမလုပ်တော့ဘူးကူလီလည်းမလုပ်ချင်ဘူးဆိုပါလို့ But if you think global, you say I'm ambitious, and you start very small. ကဘာကိုခြုံပြီးလုပ်ချင်တာမဲ့သေးသေးလေးနဲ့စ That's how church got started everywhere in Asia. နော်အသင်းတော်လည်းအဲ့လိုပဲစတယ်ငယ်လေးကနေစ The missionary come, they didn't think of I want to build a hospital. နော် missionary လာတဲ့ခါမှာလာပြီးတော့ဆေးရုံကြီးဆောက်မယ်ဆိုပြီးတော့မ They စဘူးနော် come, start a small clinic, စတဲ့ခါမှာ wooden structure. နော်တစ်သားလေးနဲ့ဆေးကန်းလေးသေးသေးလေးစ They bring some books and start selling. စာအုပ်ကလေးတွေယူလာတယ်စာအုပ်လေးတွေလိုက်ရအောင် Same formula. နော် formula ကြီးအတူတူပဲနော် Think global, but you start local. They think global. Church is a global thinking. They send missionary. ယနေ့အသင်းတော်ကလည်းကဘာကိုလွှမ်းခြုံဖို့လုပ်နေဒါပေမဲ့စ 100 over years ago, you imagine. နော်လူငယ်တဲ့ယာပေါင်းနေ့ယာနဲ့ချီပြီးလုပ်တာ Before Burmese even think of going overseas, they already here. Seventh-day Adventists. နော်မြန်မာပြည်နိုင်ငံခြားသွားဖို့မစင်စားကြရအသင်းတော်ကမြန်မာပြည်ကိုလူဆွေးလေးပြီးတော့သာသ No နာ money needed. သာသနာပြုဖို့ပတ်စံမလို့ One couple. လင်မယားနှစ်ယောက်ကိုပို့တယ် Today, you want to see. But from here, you can do much more. But we stop.
ဒီလိုအခြေခံရတာကျွန်တော်အများကြီးဆက်လုပ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကရက်တန့် Because you did not take $5 from me. Lesson. ဒေါ်လာ Chinese thinking. $5တန်တဲ့သင်ခန်းစာကျွန်တော်စီကနေမ You ဝယ် must တဲ့ think မဝယ် like တဲ့အကြောင်း Chinese. Think like this Chinese businessman. တရုတ်စီးပွားရေးသမားလို့စဉ်းစား We have the material already. Ourကျွန်တော်တို့မှာ material is eternal life. ကျွန်တော်တို့မှာထာဝရအသက်ရောင်းကုန်ရှိနေပြီ Our material is not about Sabbath. Our material is eternal life. ကျွန်တော်တို့ရဲ့သတင်းစကားကဥပုံနေမဟုတ်ဘူးလေထာဝရအသက်တယ် And we have a ready market, 46 million people 46တန်းသောပရိသတ် who's afraid to die. ဒီမှာကြောက်တဲ့ They လူ don't တွေ know where they will go. ပေပဲသွားမလဲမသိတဲ့လူတွေ Understand? တော့ပါမယ် Powerful. More powerful than business. တကယ်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းနဲ့ပိုပြီးကြီးတဲ့ We have eternity to sell. ထာဝရတည်တဲ့ Businessmen only sell stones. စီးပွားရေးသမားကြောက်ပဲရောင်းတာ Alright? So I think global and local. ကဘာနဲ့ချီပြီးတော့တွေးပါ When you have no money, ပတ်စံတရားမှမရှိတဲ့အခါ no money generally means no talk. ပတ်စံမရှိဘူးဆိုရင် What is your capital? ခင်ဗျားရဲ့အရင်းကြီးရပါရှိတယ် This ကျွန်တော်တို့ရဲ့အရင်းကြီးတွေကြည့်ပါ Number one, ပထမကပါလဲ virtuous character, honesty and integrity. ယူသားမှု Honesty, trustworthy, hardworking. Just how you mentioned already, huh? ယူသားကြိုးစား It's what makes a Chinese businessman able to succeed. တရုတ်လုပ်ငန်းရှင်တွေဘယ်လိုအောင်မြင်လဲဒါသူရဲ့ Within their network, they are very honest with one another. သူတို့ရဲ့အသင်းဖွဲ့မှာတယောက်နဲ့တယောက်ယူသားသား Let me cite you an example. In Indonesia, ဥပမာအဖြစ်အင်ဒိုနီးရှားမှာ I sell you 1 ton of rice. 10 tons, not 1 ton. I sell you Chinese to Chinese. 10 tons of rice. ဝါ10တန်ရောင်းပေးတယ်ဆန်10တန်ရောင်းပေးတယ် I have a pocketbook. Yeah? Pocketbook. Today, 13, 14. I sell to, what's your name? Gil. 10 tons of rice. At what price? Total how much? ဆန်10တန်ရောင်းပေးတယ်ဈေးနှုန်းဘယ်လောက်လဲ Deliver to you. I don't even get you to sign. Oh. ယူပါမင်းလက်မှတ်ထိုးပါလို့သူ့ကိုမချုပ်ထား So 2 weeks later, I come. နောက်နှစ်ပတ် You took the 10 tons. Can you pay me now? ဒီဆန်10တန်မှုကျွန်တော် You agree 2 weeks, huh? I come 2 weeks. ငွေနဲ့နှစ်ပတ်မှာသဘောတူထားတယ် What do you say? သူကပြောတယ် Okay. Okay. Many people, if you say, I never sign. ဒါမင်းလက်မှတ်မထိုးထားပါဘူးသူပြောရင်းမယ်ဆို If you say you never sign, everybody in the Chinese community knows တရုတ်တစ်ဖွဲ့လုံးကဒီလူကမယိုးသားဘူးဆိုတာသိပါ that you are not honest. ဒီလူကဒီဘုတ်ကမယိုးသားဘူး Nobody will do your business anymore. သူနဲ့ဘယ်သူမှစီးပွားရေးတွဲပြီးလုပ်မှာ Virtuous character, honesty, trustworthy, and hardworking. အကျင့်စရိတ်ပါရမီအကျင့်ဒီလာ Number 2, relationship. Your network, your relation, your friends' friends, and your friends' is very important. မိတ်တင်ဟာတွေသူရဲ့ Your cousin is also very important. ကိုရဲ့ဆွေမျိုး Oh, we come from the same village. Very important. တို့ကတမျိုးတွေကလာ Your relationship, ရန်ရေးကြည့်ပါ active. Very important. Because they will be able to help you. ဒီပုဂ္ဂိုလ် When တွေက you have no money, no problem. As long as you have honest, trustworthy, and hardworking, they will support. ယူသားကြိုးစားမယ်ဆိုရင်ပတ်စံလို့ Knowledge. Just now, skill. Huh? နော်ဉာဏ်ပညာ Skill. အတတ်ပညာတွေက The past knowledge and experience you gain is very important. အတိတ်ကအတတ်ပညာတွေအတွေ့အကြုံတွေရန်ရေးကြည့်တယ် Even if you are coolie, ကုန်ထမ်းသွားတဲ့ very hard. ရန်ကြိုးစားတယ် You know how to move 100 bags. People move only 10. လူများ10အိတ်ရွှေ့တဲ့ခါကိုကအိတ်100ရွှေ့တယ် You know how to do it. ဘယ်လိုရွှေ့ရမလဲခင်ဗျာ Then they will appoint you. Oh, okay, you come, supervisor. ဒါပါခင်ဗျာလာပြီးတော့ကြီးကြပ်ပါ Okay? Knowledge. ဒါ Creativity. ဘုဒ္ဓ
Genesis 2:26 says, God will give to those who are good in His sight. What was it? Wisdom, knowledge. That is creativity. Wisdom is creativity. ဉာဏ်ပညာဆိုတာဖန်တီး Be able to think out of the box. ဒီတရားတွေ Always look for ways to do things better. ဒါပဲကောင်းတဲ့နည်းနဲ့ There are many stones in Myanmar. ဒီမှာပြည်မှာကြောက်တွေအများကြီးရှိတယ် How do you create market? ဘယ်လိုဈေး What ကွက် can you do? Where can you go to sell? ဘယ်လိုသွားနိုင်မလဲဘာလုပ်နိုင် How do you create? When I do cassette, my first business, ကျွန်တော်ရဲ့ပထမစီးပွားရေးမှာ there are 4 big user of cassette in Singapore. စင်ကာပူမှာကက်ဆက်ခွေအများဆုံးသုံးတဲ့ဆိုင်၄ဆိုင်ရှိတယ် One of the big four, ကြီးစိုးတစ်ခုက he does recording of original Chinese songs. တရုတ်သချင်းတွေကိုအတန်သွင်းတယ် I want to see him, call him, book the appointment. အဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့တွေ့ချင်တယ်သူနဲ့ appointment လုပ်တယ် How do I convince him to buy from me? ကျွန်တော်ပစ္စည်းဝယ်ဖို့သူ့ကိုကျွန်တော်ဘယ်လိုဖြောင်းဖြ What is the extra mile I go? သူ့ထံကိုသွားပြီးတော့ဘယ်လိုအပူလုပ်ရ I went and buy one original from him. သူ့ထံကနေသူ record တဲ့ from the shop. တရုတ်သချင်းဆိုင်ဝယ် I blow steam. I remove the label အဲ့ဒီဟာကိုဖွင့်လိုက်တယ် and I use my cassette. ကျွန်တော်ကက်ဆက်ကိုယူသွားတယ် Paste it on. ဖွင့်ကြည့် I use my casing. I put it in. Next morning I go and see him. နောက်တစ်နေ့သူ့ကိုသွားတွေ့ I show him. This is my product. ဒါ On ကျွန် your တော် label. On your label. ဒါခင် You ဗျား look ရဲ့ at it. You were shocked. သူရတွေ့တဲ့ခါသူ Young man, 19 years old, ဒီလူကလူငယ်19နှစ်ပဲရှိ who go the extra mile. ကြိုးစားပြီးတော့ဘလူတွေကိုဖြောင်းဖြကိုပစ္စည်းကိုရအောင် So I got the business. အဲ့ဒီလိုပဲလုပ်ငန်းကိုစတည် Going the extra mile. Creativity. ခါတည်းမှာကဝရိယနဲ့ There are plenty of stone. ညာမှာကြောက်တွေအများကြီးရှိတယ် The stones. ကြောက်ကကြောက်ပဲ What can you do with the stone? ကြောက်ကို China people have only stone. You have precious stone. တရုတ်ကရိုးကြောက်ပဲရှိတယ်ခင်ဗျားတို့ကကြောက်တယ်ပဲအများကြီးရှိ Myanmar has precious stone. China only have stone. တရုတ်ကတော့ကြောက်ရိုင်းနေပဲရှိတယ်ခင်ဗျားတို့ကတော့ They can make big business out of stone. You import many stones from them. တရုတ်ပြည်ကနေဖြိုးကြောက်ပြီးခင်ဗျားတို့ဝယ် Am I correct? မှန်လား Your toilet are also their stones. အိမ်သာထဲမှာလည်းတရုတ်ပြည်များတွေကြောက်ကြတယ်ဆို Okay. Blessing. ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ God's leading. Whether from family, from ancestors, they say, okay, you need blessings from God. ဘုရားရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကျွန်တော်တို့ရဲ့အရင်းအနှီးဖြစ် Because 人算不如天算. Let's say it together. 人算不如天算. Chinese believe that. တရုတ်ပြည်ကဒါကိုယုံတယ် Timing. နောက်အချိန်နော် Be at the right time, right place at the right time. ချိန်မှန်နေရာမှန် Why did God call me here today to speak to you? ဘာကြောင့်ဘုရားကျွန်တော်ဒီနေ့ဒီမှာရက်ပြောနေရ Is Rangoon the right place at the right time? Now. ရန်ကုန်မြို့အခုအချိန်တန်ပြီ Yes or no? နေရာလည်းမှန်တယ် That's why you are all here. Yeah. Only pay $5. the right person နားတော့လာနေပဲ Right person came to you. God sent me here ဘုရားထိုးတဲ့လူ to share with you. Is this valuable? What I share with you? ဒီနေ့ကျွန်တော်ဝင်လာတာ The inside secret of what Chinese do. ဒီ Yes. နေ့လုပ်တဲ့ပြုဝဲချက်၅ခု Use it. ဒါကိုအသုံးပြုပါ It's not just knowledge. You use it. 1 year later, I come different. ဒီတခုလည်းမဟုတ်ဘူးလက်တွေ့အသုံးချပါနောက်မှနှစ်ဆိုရင်တော့ Youthfulness. I'm an old man. ငယ်ရွယ်60ကျွန်တော်ကတော့အသက်60 I know what youthfulness means. လူငယ် When တော့ I was young, ငယ်တော့ 19 years old, nothing afraid. 19နှစ်သားတော့ကျွန်တော်ဘာမှမကြောက် I will knock on people's door, no problem. လူတွေတကားကိုခောက်ပြီးတော့ Another
one of the big four, the biggest of the four, is an imitation. Every month he export many containers to Middle East. Nobody knows where he is, where his factory is. How do you find his factory? You ask around, they don't tell you. What do you do? Usefulness. I keep keep asking, because I see his product. So every product, his product is there, I go and ask. Tell me, where can I find the boss? Many shops. Finally one shop. Maybe he is in Carpenter Street, not Carpenter Street, in one of the street. So I go to the street. Chinatown, like your Chinatown. Old shop. And then I saw the number. The shop, old shop. I go there, nobody, not even a shop. So I wait there. One person came down. Second floor. So I say, sir, I'm looking for, his name is New Lee Sing. Not Pastor Tan. Okay? New Lee Sing. Then he said, why you look for him for what? I want to show him my cassette. So and I showed him, this is the cassette. And he looked at it, he said, oh, tomorrow you go this address. Okay, so tomorrow, should I go? I don't even know who he is. He never tell his name. So tomorrow I went. Look. Again, another place. Nothing. I knock on the door. And he opened the door. Yeah, no, he is newly saved. So I got. Do you think I get this business? Young man, 19 years old. Business, big business. Number one cassette exporter. Who is this young man? 19 years old. He gave me business. Because of youthfulness. I was willing to look for him at a place that nobody knows. And I managed to find him. Nobody knows where he is. So gospel saying, if you are willing to seek people out, the high rank, persist, you will find. The Nike has this slogan, just do it. Most of you are not youthful anymore. Maybe you, yes. This is very good. Don't worry about knocking your head until it bleeds. Just do it. You need management skill. You need persistence. You need energy. The last one, energy to succeed. Where is the best place to channel your energy? If I had known this much earlier, it would be easier for me. But I only knew this maybe 10 years ago. 3 circles. Draw yourself a 3 circles. Number 1 circle. What are you passionate? What are you passionate? What will make your heart jump when you talk about it?
စိတ်နှလုံးနော်စိတ်ထက်သန်စွာလုပ်ချင်တဲ့အရာ Want to do agriculture and livestock farming. Agriculture and Livestock farming. livestock farming. Does it? စိုက်ပျိုးမွေးမြူရေး Okay. All right. What is yours? What is your passion? စိတ်အားထက်သန်စွာလုပ်ချင်တဲ့အရာပါရှိ စိုက်ပျိုးမှုမျိုး Same similar Also, say farmer you don't look like a farmer. He looks like a farmer. You don't look like a farmer. ဒီကလည်းမားတဲ့တူတယ်လေမားတဲ့တူတယ် Okay. What is your passion? Number 2. ဒုတိယတစ်ခုပါ Your passion. Can it make you? Can you survive on it? အဲ့ဒီလိုငါတို့ရှင်းသန်ရက်တည်လို့ရမှာ Can or not? Will you be able to survive? ရက်တည်နိုင် Can you make money? Can you survive? At least survive, huh? Yes. Can? Yeah. Of ဝေ course. လည်းရမယ်ရက်တည်လို့ရမှာ Yeah. Number 3, you must ask the question. What can be the best? Can I be the best in it? Number 1 in Rangoon. ရန်ကုန်မှာအကောင်းဆုံးစိုက်ပျိုးမွေးမြူရေးသမားတယောက်ဖြစ်တယ် Number 1 in Myanmar. မြန်မာပြည်မှာအကောင်းဆုံးဖြစ်တယ် Can you be number 1? In the stone. နော်ကြောက်လုပ်ငန်းမှာအကောင်းဆုံး You know the stone. You look at it, you know good or no good or not. ကြောက်ကိုကြည့်လိုက်တာနဲ့ကောင်းမကောင်းကိုခွဲတယ် Can you be number 1? The skill. Huh? ကျွမ်းကျင်မှု You look at it, you know how much it will cost. You know how much you can sell. ကြည့်လိုက်တာနဲ့ဈေးဖြတ်တတ် You know where to look for the best emerald. Got emerald here. Jade. ဂျေးငါမြားနေဘယ်နေရာမှာအကောင်းဆုံးရောင်းနိုင်လဲ Where can you look for the best jade? အကောင်းဆုံးကြောက်စိမ်းမှာရှားမလဲဒီ So, number 3, can you be number 1? အကောင်းဆုံး Today's world, overseas, not talking about Myanmar. Huh? Myanmar still land of opportunity, faith in gold. Your skill is not that high. You go to Singapore, you're not number 1. You don't make money already. ဒီမှာတော့ခင်ဗျားတို့ဖွင့်တာ Everybody is sharp. လူတိုင်းကဟိုမှာအထက်ပြည့် You're number 2, probably you make borderline. Sometimes profit, sometimes no profit. You're number 3, you lose money already. Myanmar is still good. So, if you figure these 3 out as early as you can, then you'll be happy in doing what you're doing. Otherwise, you'll be not happy. You're in the wrong job, right? ကိုမပြောတဲ့အလုပ်ကဒါတိုးတယ်မဟုတ်တဲ့ You're not willing to learn the most out of it because you don't like the job. အလုပ်ကိုမပြောဘူးဆိုရင်စိတ်အမထက်သန်ဘူးဆိုရင်အကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်လည်းကိုမလုပ်ချင်တဲ့ဆန္ဒရှိပါ The 3 circles. Of course, as a Christian, you have a 4th circle. ခရိယန်အနေနဲ့ကတော့စက်ဝိုင်းလေးခုရှိ Is this what God wants you to do? ဒါဘုရားလုပ်စီလို့တဲ့အလုပ် What is God's will for your future? ခင်ဗျားရဲ့အနာဂတ်အတွက်ဘုရားရဲ့အလို့ဆန္ဒဘယ်လိုရှိလဲ Okay, so drive. drive ကိုကြည့်ပါ Let's just review. Number D stands for divine blessing and guidance. ဒီကဘုရားရဲ့ကောင်းကြီးနဲ့စပါတယ် R stands for resources available. The 6M. You minimum need 3 of the 6M. အရင်းအမြစ်လိုအပ်တဲ့အရင်းအမြစ် I stands for idea that is profitable. Not all ideas are profitable. အကျိုးရှိမဲ့အကြံကောင်းဉာဏ်ကောင်းအကြံ B. ကောင်း Remember Lipsing say 10 years ago he comes to Myanmar, cannot do his business, IT. လစ်စင်းလာတယ်ဒီကနေ့ဆက်ပြီးလာတယ် Electricity is not stable. အခြေအနေကမတည်ငြိမ်ဘူး So idea that is profitable. Now B stands for virtuous character. ဒီရတော့တည်ကြည်ဖြောင့်မတ်မှု E stands for energy to persist and to succeed. ဒီရတော့အစွမ်းနဲ့ခွန်အားလိုအပ်ပါတယ် Is it possible to start business without capital? ဒါကြောင့်ငွေမရှိဘဲနဲ့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းစလို့ရ 2 hours I spent 3 hours or 3 hours talking to you.
ဒီမှာ3နာရီခင်ဗျားတို့ပြော Do you think you can start a business without capital? Now, အကြောင်းရင်းဒီအရင်ကြီးမရှိပဲနဲ့ခင်ဗျားတို့လုပ်ငန်းတစ်ခုစနိုင်ပြီလား raise your hand if you think you can. လုပ်နိုင်မယ်ဆိုရင်လက်ပြပါ Not everybody. လူတိုင်းမပါသေးဘူးလေလူတိုင်းမမြောက်ဘူး Go and review. ပြန်ပြီးတော့သုံးသပ်ပါ They did. ဒီလူတွေလုပ်နိုင်တယ်နော်ဒီလူလုပ်ခဲ့ I share with you my story. ကျွန်တော်အတွေ့အကြုံနဲ့ကျွန်တော်ဝေငှပါတယ် Do you dare to start a business even when you have no capital? အရင်ကြီးမရှိပဲနဲ့ခင်ဗျားတို့လုပ်နိုင်တဲ့တတ်သိရှိတာ Maybe some of you say, who me? ကျွန်တော်လား You mean me? ကျွန်တော်ကိုဆိုလိုတာ Really? တကယ်လေလားကြောက်ပြီးတော့ပေါ်ပါ And close. Let me Let's Let's read this again. ဒါကိုပြန်ပြီးတော့ဖတ်ပါ It is good to 人算不如天算. Let's say that. 人算不如天算. And this is what it means. For God, let's read together. For God giveth to men that is good in His sight, wisdom and knowledge and joy. But to the sinner He gives evil together and to give up, that he may keep to Him. Okay? God bless you. ရရှိန်ကောင်းကြီးပေးပါ So, treasurer, please collect $5. $5 is $5 ကောက်တာ collected already. Everybody pay. Everybody honest, huh? That's the start. If you have not, please pay the treasurer. Let's go to prayer. Please, can you pray for us? ကျွန်တော်ဆူတောင်းအားလုံးမတည့်ရပြီးတော့ပိတ်ဆူတောင်းအောင်ရှင်းပြ